أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэ къыдоублэр. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэларащ. Щэлэуатыр Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмращ. Ныщхьэбэрей ди зэӏущӏэм хъер берычэт, дахагъэ, гуфӏэгъуэ хэзыхын Аллаху Тэхьэлам ищӏыну солъэӏу. Кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэ хузощӏыр дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм. Аргуэру зы жэщ лъапӏэ, зы пщыхьэщхьэ лъапӏэ Аллаху Тэхьэлам а нэхъ лъапӏэ дыдэу къигъэщӏа жэщ лъапӏэхэм языхэз Мэрем пшыхь лъапӏэм иджыри зэ зэрызыхуигъэзам ипкъ иткӏэрэ. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэхауэ мы дуней хъурей псом дэнэкӏэ щыӏэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, къыдэдаӏуэхэ, дызэхэзыххэ, дэтхэнэ зымикӏ унагъуэ чэзу къэсыхукӏэрэ, фи щхьэ къэсыхукӏэрэ сэлам гуапэшхуэ фызохыр. Тхьэм жиӏэмэ, ныщхьэбэ ди уазым, ди уэршэрым, ди ущииныгъэм сыхуейщ сытепсэлъыхьыну. Псоми хуэмыдэу иджыпсту дыздыщыпсэу щӏыпӏэмкӏэ, мы Кавказ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ муслъымэнхэм псалъэмакъ зэрымылъыну, ауэ жэмыхьэтым ухыхьамэ, мэжджытхэм укӏуамэ, гупым ухыхьамэ, псоми я бзэм телъ жыхуиӏэм хуэдэу, тӏэкӏу зэхъурджауэ хуэдурэ, тӏэкӏу гукъанэ къызыхуащӏ хуэдурэ щыӏэ ӏуэхугъуэхэр щыӏэщ. Аращи, ислъам диныр мы ӏуэхугъуэхэм зэреплъхэм, Тхьэм жиӏэмэ, зэрыхъукӏэ сытепсэлъыхьыну сыхуейщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, мис, мазэм зэ е жэщ лъапӏэхэм и деж, е нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж, е гьид махуэхэм и деж пэжа, мис мыпхуэдэурэ зэ дызопсалъэ, доуэршэр. Абы дызэреджэр ари уазщ. Псалъэмакъым языхэзыр мыра псалъэм щхьэкӏэрэ. Уаз хуэдэу, тэсбихьат хуэдэу муслъымэным нэмэз щищӏым и деж игъэзащӏэ къалэнхэм, и къигъэлъагъуэ и хьэрычэтхэм, и щэнхэм теухуауэ хьэлэмэту псалъэмакъ зэрымылъу псалъэмакъ кърах хабзэщи, Тхьэм жиӏэмэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, къызэрезэгъ и лъэныкъуэкӏэрэ мыбыхэм тӏэкӏу зы ущииныгъэ, зы акъыл, диным зэрыжиӏэ, бегъымбар лъапӏэм къигъэлъэгъуахэр, цӏыхухэм къагъэлъэгъуахэр, муслъымэным къагъэлъэгъуахэр сэ сщӏэ мыхъурэ. Мис мыбыхэм дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ псоми хуэмыдэу сыхуейщ зы гукъэкӏыж сщӏыну мыбдежым. Дыщыпсэу щӏыпӏэхэм ис муслъымэнхэм мы хьэж ӏуэхум теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ, зэ ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ. Псоми зэрытщӏэщи, илъэситӏкӏэрэ мы ковид жыхуиӏэ вирусыр къежьа иужькӏэрэ, илъэситӏкӏэрэ муслъымэнхэр дахэ-дахэу Мэккэ Мэдинэ хьэжым кӏуэфахэу щытакъым, е тэмэм-тэмэму гьумрэ яхуэщӏауэ щытакъым. Арщхьэкӏэрэ фӏыщӏэшхуэ худощӏыр дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам. Бжыгъэ куэд мыхъуу щыту щытмикӏ Тхьэм жиӏэмэ, мис мы гъэм, мис мы илъэсым, илъэс минитӏрэ тӏощӏрэ тӏум и кӏуэцӏкӏэрэ хьэжыр къызэӏуахыжащи, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэшхуэ худощӏыр. Абы ипкъ иткӏэрэ тӏэкӏуи игъуэ нэмысу зэман тӏэкӏу имыӏэжу, мис апхуэдэу ягъэӏуа хъыбару апхуэдэу щытщ. Ягъэӏуа хъыбар жыхуэтӏэжыр хьэжым ирагъэблагъэ муслъымэнхэр. Зы бжыгъэ гуэрэкӏэрэ мы дуней хъурей псом муслъымэнхэр щыпсэу щӏыпӏэхэм, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ къыхуагъэлъэгъуа щхьэ бжыгъэ хуэдизыр Алыхьым жиӏэмэ, мис мы гъэм хьэжым ирагъэблэгъащ, ещхьыркъэпсу Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэ, мы Кавказымкӏэрэ щыӏэ муслъымэнхэр ирагъэблэгъащ. Зэману. Документхэр зэхуахьэсу ирахьэлӏэн папщӏэкӏэрэ тӏэкӏу зэманыр иримыкъуу, зэманыр кӏэщӏу щытщ. Аращи, къыдэдаӏуэу дызэхэзых си къуэшхэм, си шыпхъухэм, зэхэзымыххэм, зэхэзымыхахэм хъыбар ефтыжыну долъэӏур, Алыхьым жиӏэмэ. Хьэжым кӏуэну мурад ищӏауэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, хьэжым зэрыкӏуэну щытыкӏэхэр иджыри зэхимыхауэ, апхуэдэ зы хъыбар зыгуэрхэр щыӏэу щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, мис икӏэщӏыпӏэкӏэрэ фи документхэр, фи эвракъхэр, Тхьэм жиӏэмэ, дин ӏуэхущӏапӏэхэм, мы хьэжым ягъэкӏуэну зыделэжь щӏыпӏэхэм икӏэщӏыпӏэкӏэ нэвгъэсыну, Тхьэм жиӏэмэ, фигу къэдгъэкӏыжмэ, сэбэпынагъ псалъэ псапэ хэту къэтлъытащи, Алыхьым жиӏэмэ, фигу къыдогъэкӏыжыр. Аращи, абы иужькӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, зэрыжытӏам хуэдэу, псоми хуэмыдэу, мис иджыпсту дыщыпсэу зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ, нтӏэ, егъащӏэ лъандэрэ екӏуэкӏыурэ къекӏуэкӏауэ, муслъымэнхэм хабзэ яхуэхъуауэ, егъащӏэ лъандэрэ псалъэмакъ щымыӏэурэ къэгъуэгурыкӏуауэ, диным къезэгъыу, псалъэмакъ зыри щымыӏэу, тэмэму ирахьэкӏыу щыта хабзэ ӏуэхугъуэ гуэрэхэри хэтщ ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьынухэм. Арщхьэкӏэрэ, мис иджыпсту, иджырей зэманым къэунэхуахэри щыӏэщ. Я Алыхьу зи закъуэ, мыр диным щыщыркъым, мыр диным и хабзэкъым, мыр бегъымбарым игъэзэщӏауэ щытакъым, мыр сэхьабэхэм ягъэзэщӏауэ щытакъым. Уеблэмэ ахэм зэрыжаӏам хуэдэ дыдэу дунейм дытет хуэдэ фӏэкӏ умыщӏэу. Мыр бидгьэщ, мыр диным хабзэу хэмыту къежьа, мыр иужькӏэ хабзэ тхуэхъужа хабзэ жаурэ, ипэмкӏэ паупщӏымрэ, икӏэмкӏэ паупщӏымрэ, ибгъумкӏэ гуаупсыкӏыурэ фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, щӏэгъуащэу зыри къытхуамыгъэнауэ апхуэдэу щытщ. Ар къезэгърэ жыпӏэмэ, къезэгъыркъым. Ар къекӏур жыпӏэмэ, къекӏуркъым. Муслъымэнхэм и зэхуакум егъэлеяуэ псалъэмакъышхуэ къыдалъхьауэ, къыдэхъуауэ мис апхуэдэу жыпӏэ хъуну. Уеблэмэ, псалъэмакъ щӏэпщӏын щхьэусыгъуэ щыӏэу щытыркъым. Алхьэмдулиллах жыдоӏэ, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏ. Ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, дыщӏызэгурыӏуэн щхьэусыгъуэр нэхъыбэу диӏэщ. Ар мо щэуэ къапщтэу щыту щытмэ, цӏыхухэрикӏ, муслъымэнхэрикӏ щӏызэгурыӏуэн щхьэусыгъуэр бгъущӏрэ бгъурэ, бгъущӏрэ бгъурэ жыпӏэ хъуну. Нтӏэ, зы зеро, зы ноль, зы сыфыррэ зырэ щӏызэгурымыӏуэну ари апхуэдизу хуейуэ къыщӏэкӏынкъым. Арщхьэкӏэрэ, мис а бгъущӏрэ бгъур, бгъущӏрэ бгъур къыдогъанэри, дыщӏызэгурыӏуэн щхьэусыгъуэхэр къыдогъанэри, зы цӏыкӏу зэрымылъ, мыхьэнэ зэримыӏэ ӏуэхугъуэмкӏэрэ дызохъурджауэ, зымрэ зымрэ зыфӏэдмыщын цӏэхэр зыфӏыдощ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Аллаху Тэхьэлам, абыхэм фӏыуэ ялъэгъуам, Къурӏэныр къыщехам щыгъуэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр щыпсэуам щыгъуэ, абы фӏыуэ илъэгъуа и щэхьабихэр, абыхэми фӏыуэ ялъэгъужауэ муджтэхьидхэр, имамхэм яубзыхуа ӏуэхугъуэхэр, мыр мыпхуэдэу щыта, мыр мыпхуэдэу блэжьын хуей, мыр мыпхуэдэу щыӏэн хуей жыӏэу. Ахэр Къурӏэнымкӏэрэ, ахэр суннэмкӏэрэ, ахэр я иджтихьадхэмкӏэрэ ислъамымрэ Къурӏэнымрэ зэрыщытыным хуэдэ къэпсу зэпкъраха ӏуэхугъуэхэр иджырей зэманым дигу иримыхьыжу, ӏумпэм тщӏыуэ, абыхэм я цӏэ лъапӏэхэр сэ сщӏэ мыгъуэрэ, нэгъуэщӏурэ зыгуэрурэ къэтлъытурэ мис апхуэдурэ дыхъуа. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, тӏэкӏу зыкъэтщӏэжын хуейщ, Алыхьым жиӏэ. Я Алыхьу зи закъуэ, дэ дыщӏызэгурыӏуэн щхьэусыгъуэр нэхъыбэу пӏэрэ диӏэр? Хьэмэрэ дыщӏызэгурымыӏуэн щхьэусыгъуэрауэ пӏэрэ нэхъыбэу диӏэр жытӏэу, моуэ зэ дызыщӏэгупсысэжын хуейщ. Аращи, мис а псалъащхьэхэм языхэзыр, Тхьэм жиӏэмэ, мис иджыпсту къыхэзгъэщыну сыхуейщи, уаз къэтын хуей ӏуэхугъуэращ. Ущииныгъэ, зиунагъуэрэ. Уаз, пэжа? Мыр адыгэбзэми диӏэ, адыгэбзэми къыхэхуауэ диӏэщ. Уаз къэтын жыпӏэмэ, ӏуэхум щымыгъуазэ цӏыхухэр е щыгъуазэхэми къахутэжын папщӏэкӏэрэ къытрагъэзэжын папщӏэкӏэрэ, е зы цӏыкӏу зэхэзымыха щӏэблэхэри ущия хъун папщӏэкӏэрэ, а зэманхэм теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, диным теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ цӏыхухэм ябгъэдэплъхьэ ӏуэхугъуэхэращ уазкӏэ, ущииныгъэкӏэрэ зэджэж ӏуэхугъуэр. Аращи, мис иджыпсту куэд щӏакъым, нтӏэ иджыпсту утыкум илъ псалъэмакъхэм языхэзыр мыра псалъэм щхьэкӏэрэ. Умыщӏэмэ, зы гуэныхь блэжьа хуэдэу, умыщӏэмэ, диным къемызэгъ зыгуэрэ блэжьа хуэдэу, умыщӏэмэ, хьэрэмкӏэ дызэджэж зы ӏуэхугъуэ блэжьа хуэдэу, апхуэдэу къазэрыщыхъур, Илахи, я Рэб. Зы тхьэмахуэм махуипщӏи дэкӏакъым, нтӏэ. Егъэлеяуэ мис мы уаз къэтын ӏуэхугъуэм теухуауэ къемызэгъыу жаӏэу утыкум къихьауэ мис мыпхуэдэу дызыбгъэдэсу, дыздэуэршэру, нтӏэ, мис апхуэдэ щӏалэгъуалэхэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, дахуэзауэ мис апхуэдэу щыт. Уеблу щыту щытмэ, Къурӏэн лъапӏэр зэрызэхэлъыр уаз зиунагъуэ. Куэд ӏей апхуэдэ хэтар. Ущииныгъэ защӏэщ, нтӏэ, уаз жиӏэр. Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэмкӏэрэ дэ хэт диущийуэ ара? Тщӏэн хуей ӏуэхугъуэ, дымыщӏэн хуей ӏуэхугъуэ, хьэлэлкӏэ дызэджэ ӏуэхугъуэ, хьэрэмкӏэ дызэджэ ӏуэхугъуэ. Аллаху Тэхьэлам мыхэр влэжь жыхуиӏэ унафэ къытхуищӏахэр. Мыхэр фымылэжь, мыбыхэм зыщыфхъумэ жыхуиӏэ унафэ къытхуищӏахэр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр дэнэ щымыӏами, сыт хуэдэ хэтыкӏэ имыӏауэ щыту щытмикӏ, гуфӏэгъуэм и дежи, гузэвэгъуэм и дежи, зауэм кӏуами, унагъуэм исами, балигъым хэсами, цӏыхубзхэм хэсами, цӏыхухъухэм хэтами, жьыкӏэфэкӏэм хэтами, и гъащӏэ хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым насихьэ, ущииныгъэ, уаз къигъэлъагъуэу щыта. Икӏи и жьэкӏэ, икӏи и щэнхэмкӏэрэ, икӏи и хьэлхэмкӏэ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. ӏуэху здэщымыӏэ щӏыпӏэ ӏуэху къыщытлъыхъуэн хуейкъым. Гукъеуэ здыщымыӏэн хуей щӏыпӏэ гукъеуэ къыщӏэтлъыхъуэн хуейкъым. Фитнэ здэщымыӏэ щӏыпӏэ фитнэ къыщӏэдгъэхъеин хуей щыӏэркъым. Мыхэр гуэныхьышхуэщ, зиунагъуэ. Гуэныхьышхуэщ. Къыщезэгъым и деж, пэж, сыт хуэдэ щӏыпӏи, сыт хуэдэ зэмани, сыт хуэдэ ӏуэхугъуи пэжкъэ, уаз къэптыныр ари нтӏэ тэмэм, цӏыхуми яужэгъункӏэри мис мэхъу апхуэдэ ӏуэхугъуэм и деж. Арщхьэкӏэрэ и зэманым еплъауэ, и уэкътым еплъауэ, узыхэтым атмосферэ жыхуэтӏэм еплъауэ, уздэщыӏэ щӏыпӏэм елъытауэ, къыщезэгъым и деж уаз къыщӏомытынур сыт, зиунагъуэ? Псоми хуэмыдэу. Умыщӏэмэ, щыуагъэшхуэ хуэдэу утыку къралъхьэри аращ, нтӏэ мис мыхуэдэу дызыбгъэдэсу мыхъуну жаӏэу къыджа ӏуэхугъуэр Илахи я Рэбби. Гъэщӏэгъуэнӏэ, жумыӏэ махуэм и деж жумыӏэ нэмэзым и пэ къихуэу уаз пты хъунукъым, жаӏэри мис мыхуэдэу къагъэув, Илахи. Дауэ пщыхъурэ, нтӏэ? Дауэ пщыхъурэ? Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым нэмэзхэм иужькӏэрэ, сыт хуэдэ нэмэзми нэмэз уахътыхэм ипэкӏэрэ, ар жумыӏэ нэмэзу щыту щытми, ар уахъты нэмэзу щыту щытми, щӏыпӏэ куэдым и деж пщэдджыжь нэмэз нэужьхэм жыӏэури къыхегъэщыр, сощӏэ мыгъуэрэ гуфӏэгъуэм и деж, гузэвэгъуэм и деж, цӏыхухэр щызэхэтым и деж, балигъхэм щыхыхьам и деж, гупхэм щыхыхьам и деж, цӏыхубзхэми яхухэхауэ уаз къыщита, ущииныгъэ къыщигъэлъэгъуа зэманхэри къэхъуащ. Аращи, жумыӏэ махуэм и деж сыт ягъэкӏын? Жумыӏэ нэмэзым, азэным и пэ, мэжджытым и деж зы сыхьэт ныкъуэ ирехъу, зы сыхьэт ирехъу. А зэманым екӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ, цӏыхухэр нэхъ зыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ, зы акъыл, зы ущииныгъэ, зы дэрс, зыгуэрэ къызыхэпхын зы ӏуэхугъуэ утепсэлъыхьу щыту щытмэ, Илахи, я Рэбби, ар щхьэ хьэрэму щытын хуей, щхьэ гуэныхьу щытын хуей. Уеблэмэ, мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм хъейр хэлъ, берычэт хэлъ, дахагъэ хэлъ, фӏыгъэ хэлъ. Мис апхуэдэу жэмыхьэтыр зэхуэсарэ зы акъыл къызыбгъэдэкӏын, къызыхэкӏын зы ӏуэхугъуэ утепсэлъыхьу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлами и гуапэ мэхъур, мэлыӏыч лъапӏэхэми я гуапэ мэхъур. Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏауэ мэлыӏычхэр щыщ, мэлыӏычхэр щы. Цӏыхухэр жэмыхьэту щызэхэувам и деж, щызэхэтӏысхьам и деж, занщӏэу а дакъикъэу мис абдежым къэхутэу, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым къыджиӏэжа ӏуэхугъуэхэщ мыхэр. Нтӏэ. Абдежым зэхуэса гупым ялэжь ӏуэхугъуэхэм техуауэ. Лэжьыгъэ дахэ щалэжьым и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм ихьэрэ, Я Рэбби, мис мыбдежым мис мыпхуэдэ цӏыху гупыр зэхуэсауэ зэхэсщыкӏ, я Аллахьу зи закъуэ дынолъэӏу. Мис абдежым зэхуэса цӏыхухэм я гуэныхьыр къахуэбгъэгъуну дынолъэӏу, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам йолъэӏухэр. Аллаху Тэхьэлам хъунщ, къахуэзгъэгъуащ, жиӏэхукӏэрэ я лъэӏум щагъэтыркъым. Аргуэру къыпащэн щӏадзэ, Я Рэбби, абдежым къызэхуэсауэ зэхэсхэм анэ яӏэ, адэ яӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, къуэш, шыпхъу, дэлъху, ӏыхьлы, благъэ къинэмыщӏа, я Аллахьу зи закъуэ, дынолъэӏу. Абыхэми я гуэныхьыр къахуэгъэгъу, жаӏэ. Аллаху Тэхьэлам хъунщ, абыхэми я гуэныхьыр къахуэзгъэгъуа, жиӏэхукӏэрэ я лъэӏум щигъэтыркъым. Ауэ гупу, жэмыхьэту, е цӏыхуу, е зыбжанэу, мо узэхуэсрэ зы ӏуэху лэжьыгъэ дахэ щыблэжьам и деж, абы хъер, абы дахагъэ, абы фӏыгъуэ къыдокӏуэ. Нтӏэ, уаз къэтын хуей ӏуэхугъуэри абыхэм языхэзщ, абыхэм языхэзщ. Алий радиаллаху анхьам жиӏакъэ мыпхуэдэу, Сэ зы хьэрф закъуэ сэзгъащӏэм илъэс плӏыщӏкӏэрэ срипщылӏынт, сриунэӏутынт, жиӏэри жиӏащ. Аращи, амырами дэ муслъымэным пэж жытӏэнщи, еджэныр ди фӏэфӏышхуэу щытыркъым, еджэныр. Уеблэу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам Япэ дыдэ къалэн къытщищӏа ӏуэхугъуэр еджэн хуей ӏуэхугъуэращ, гъэсэныгъэращ, щӏэныгъэращ. Апхуэдэрэ пэт муслъымэным еджэнкӏэрэ егъэлеяуэ дымыхьэнэншэщ. Нтӏэ, аращи, еджэн хуей ӏуэхугъуэр дымыгъэзащӏэ. Нтӏэ, акъыл къызыбгъэдэтхын зыгуэрым къита уазми демыдаӏуэу щыту щытмэ, Илахьи, я Рэбби, сыт-тӏэ дэ зэдгъэщӏэн? Дэ къытщӏэхъуэну щӏэблэм сыт хуэдэ акъыл, сыт хуэдэ щӏэныгъэ, сыт хуэдэ гьилым дэ бгъэдэтхьэн? Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Тхьэм жиӏэмэ, уаз къэтын хуей ӏуэхугъуэр ислъам диным къезэгъ ӏуэхугъуэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Е хьэрэму щытыркъым, е мэкрухьу щытыркъым, е диным къемызэгъ ӏуэхуу щытыркъым. Уеблэу щыту щытмэ, къозэгъыщэ Алыхьым жиӏэмэ, къозэгъыщэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ мыпхуэдэу. Щхьэусыгъуэу нэхъыбэу къагъэлъагъуэ хьэдис лъапӏэм языхэзыр. Сэ фымыужэгъун папщӏэкӏэрэ куэдрэ уаз къывэстыркъым, жиӏащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Абы къикӏыркъым уаз къимытыхауэ, абы зы цӏыкӏу къажримыӏауэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым уаз къимытамэ, абы ущииныгъэ къыдимыгъэлъэгъуауэ щыту щытмэ, апхуэдиз хьэдис лъапӏэмрэ, апхуэдиз гъэсэныгъэмрэ, апхуэдиз гьилымымрэ, апхуэдиз щӏэныгъэмрэ къыздикӏар дэнэ зиунагъуэрэ? Цӏыхум мыпхуэдэ упщӏэ къуитынэ. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, нтӏэ, фымыужэгъун папщӏэкӏэрэ щӏыжиӏар и щхьэусыгъуэр мис аращ. Цӏыхум жыпӏэ зэпыту, жыпӏэ зэпыту, жыпӏэ зэпытурэ ебгъэужэгъу хъуну. Арщхьэкӏэрэ, цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэнмэ, къодэӏуэну яфӏэфӏу щыту щытмэ, абы зы акъыл, абы зы дэрс, абы зы ӏущыныгъэ, абы зы гъэщӏэгъуэныгъэ къыхахыну щыту щыту гу къэплъытауэ, гу къэплъытауэ щыту щытмэ, абы гукъэкӏ пщӏауэ щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, уаз къэптыным икӏи псапэшхуэ хэлъщ Алыхьым жиӏэмэ. Псоми хуэмыдэу къыщытыну щӏыпӏэмрэ къыздэтыпхъэм и дежрэ, мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм дыхуэсакъын хуейуэ ара. Къытхуэвгъэгъунщ, цӏыхум куэд ӏейрэ жыпӏэури и щхьэу ебгъэужэгъу хъунукъым. Жытӏэ пэтми дэри апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр долэжь, арщхьэкӏэрэ ди гукъеуэр куэдщи ара. си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мазэм зэ дызэхуэзэу дызэдэуэршэру аращи, ари куэд хъукъым Алыхьым жиӏэмэ, ягъэ кӏынкъым, мо зы сыхьэт ныкъуэ, зы сыхьэт, сыхьэтрэ ныкъуэрэ, сыхьэтитӏрэ хуэдэу зы псалъэмакъ зыгуэрэ здэдугуэшу щыту щытми, Тхьэм жиӏэмэ, ари лей хъунукъым, инша Аллахь. Аращи, уаз къэтын хуей ӏуэхугъуэм егъэлеяуэ сэбэпынагъ хэлъ, егъэлеяуэ сэбэпынагъ хэлъ. Псоми хуэмыдэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым фӏы дыдэу илъэгъуа, и ныбжьэгъу дыдэу щыта, и гъащӏэр езым и гъусэу дрихьэкӏа пэжа Абдуллахь ибн Масӏуд радиаллаху анху. Жытӏэху жыдоӏэ, къыхэдгъэщыху къыхыдогъэщ. Нтӏэ, пщэдджыжь нэмэзхэм иужькӏэрэ уаз къитурэ ифӏэфӏу щытащ. Сэхьабихэм жаӏэрт мыпхуэдэу, Я Алыхьым и закъуэм зэпымыуу, зэпымыуу, сыт щыгъуи уаз къыдиту щытамэ, махуэ къэси уаз къыдиту щытамэ, сыту фӏы хъунт, жиӏэурэ мис апхуэдэурэ сэхьабихэми жаӏэрт, табиинхэми апхуэдэурэ жаӏэрт. Абдуллахь ибн Масӏуд радиаллаху. Мэремщыхьэм и деж, махуэку махуэхэм и деж, нтӏэ, цӏыхухэр иущийу щыта Абдуллахь ибн Масӏуд радиаллаху анху. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, уаз къэптыным теухуауэ диным цӏыхум абы акъыл къихыным, абы гъэсэныгъэ, ущииныгъэ къыхихын ӏуэхугъуэм егъэлеяуэ сэбэпынагъ хэлъщи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ, мы уаз ӏуэхум къезэгъти къемызэгъти жыпӏэу ӏумпэм пщӏыуэ ар бгъэпудыну жыпӏэным Алыхьым дыщихъумэ, абы гуэныхь къыхэхьэнкӏэри мэхъу. Девгъэгупсысыт, зы уаз, зы ущииныгъэ зыгуэрэ жытӏарэ зы цӏыхум а жызыӏам нэхърэ жиӏам зы акъыл къыхихынкӏэри мэхъу. Икӏи Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмми апхуэдэу жиӏащ. Абы и гъащӏэр, абы и гур узэщӏыным и дежкӏэрэ, абы и гъуэгур гъуэгу дахэм, ислъамым теувэным и лъэныкъуэкӏэрэ сэбэп хуэхъункӏэри мэхъур а уаз. Цӏыхум и гум зы щабэныгъэ кърихьэнкӏэри мэхъур. Цӏыхум и щхьэм зы акъыл кърилъхьэнкӏэри мэхъур плъагъу. Аращи, уаз къэпт хъунукъым жыпӏэу утыку итыныр Алыхьым жимыӏэкӏэрэ абы гуэныхьым дыхуишэнкӏэри мэхъу, Алыхьым абы дыщихъумэ. Аращи, мы псалъэмакъым языхэзу жыхуэтӏар мис мы уаз къэтын хуей ӏуэхугъуэращи, уаз къэтыныр уеблэмэ диным и курыкупсэм и зыхэзщ, Алыхьым жиӏэмэ. Уаз къиту иджыпсту иджырей зэманми, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманми, псоми хуэмыдэу, Умэр радиаллаху анхьам щыгъуэ сэхьабихэм хуитыныгъэ зыкърагъэщӏурэ уаз къыщата зэманхэр къэхъуащ. Сэхьабихэм я зэманым, табиинхэм я зэманым, мыдэкӏэ муджтэхьидхэм, имамхэм и зэманым укъакӏуэу щыту щытмэ. Аращи, мыр зымрэ зымрэ зыпыщӏауэ, зыпыщӏауэ, зыпыщӏауэ нобэрей махуэм нэсыхукӏэрэ къэсащ. Мис, зэрыфлъагъущи, ӏэлхьэмдулиллахь, дэри уаз къэттурэ зыпыдощӏэф. Мыри щхьэусыгъуэ дахэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Ди бзэкӏэ дыпсэлъэжурэ ислъамым теухуауэ, ди хабзэм теухуауэ, ди гъэсэныгъэм теухуауэ мис мыпхуэдэу дызэӏуощӏэри, ӏэлхьэмдулиллахь, мыбыкӏэ щхьэусыгъуэ тхуэхъу ди къуэш Нарт аргуэру зэ и цӏэр къыхэзгъэщу фӏыщӏэ яхуэсщӏыну сыхуейщ, Аллаху Тэхьэлар арэзы хуэхъун папщӏэкӏэрэ. Абы къыщинэмыщӏа си къуэш лъапӏэхэр. Псалъэмакъыу къекӏуэкӏхэм языхэзыр тэсбихьат жыхуэтӏэр, зикр адыгэм апхуэдэу жыдоӏэ. Е нэмэз щыгъэ гъэжэн ӏуэхугъуэ. Мыр щытщӏыр сыт щыгъуэ? Нэмэзыр тщӏа иужькӏэ. Хэтым псалъэм щхьэкӏэрэ езым и закъуэу унэм щищӏам и деж пэжӏэ нэмэзыр ищӏа иужькӏэрэ е Къурӏэн еджа иужькӏэрэ е зы лэжьыгъэ дахэ илэжьа иужькӏэрэ пэжӏэ тэсбихьат ищӏын, лъэӏуэн, дугьэ ищӏын, зикр гуэрхэр ищӏыну цӏыхум и фӏэфӏщ пэжӏэ. Ар щимыщӏам и деж зы чэмагъ, зы ныкъусанагъ хэт хуэдэу къелъытэ. Хэт хуэдэу къелъытэ. Арщхьэкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, мыбдежым дэ нэхъыбэу къыхэдгъэщу дызытепсэлъыхьыну дызыхуей ӏуэхугъуэр тэсбихьатыр жэмыхьэту пщӏы хъуну е Макъкӏэ уи макъыр ӏэтауэ жыпӏэ хъуну е уи макъыр щэхуу ехьэхауэ жыпӏэн хуей? Мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ зы мэжджыт ущӏыхьауэ щыту щытмэ, цӏыхухэм е джэмэхьэтым имамыр и гъусэу, муӏэзиныр и гъусэу, джэмэхьэтыр зэгъусэу тэсбихьатыр щрагъэкӏуэкӏым и деж къыхэкӏиикӏхэр къохъу. Ей, мы фэ фщӏэ ӏуэхугъуэр диным къезэгъыркъым. Мыр диным хэмыту диным хэпща ӏуэхугъуэщ. Мыр гуэныхь жыӏэу и макъыр ӏэтауэ къыхэкӏиикӏхэр къохъу. Ей, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым мыпхуэдэ хабзэ щыӏакъым. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым тэсбихьатыр езым и закъуэпцӏийуэ щэхуу ищӏауэ щытауэ жаӏэу мис мыпхуэдэурэ жаӏэ. Си къуэш лъапӏэхэ. Мис мы ӏуэхугъуэу тэсбихьатым теухуауэ дызытепсэлъыхьынур, Алхьэмдулиллах. Умыщӏэ жыпӏэу зэрыжомыӏэфыным хуэдэу, мыр мыпхуэдэу пщӏэн хуей жыпӏэу щытыркъым, жиӏэ. Апхуэдэу щытыркъым. Жэмыхьэткӏэ зыщӏым жэмыхьэткӏэ умыщӏ жепӏэну апхуэдэ хуитыныгъэ диӏэкъым. Е щэхуу езым и щхьэ закъуэкӏэ и тэсбихьатыр езыгъэкӏуэкӏыр аргуэру абы уи макъыр ӏэтауэ ину щӏы жыпӏэ хъунукъым, жиӏэ. Сыт-тӏэ пщӏэн хуейр жыпӏэмэ, ислъамым тӏури ед. Ухуеймэ узакъуэпцӏийуэ, щэху цӏыкӏуу уи нэмэз щыгъэр гъажэ. Ухуеймэ, имамыр уи гъусэу, муӏэзиныр уи гъусэу, жэмыхьэтыр узэгъусэу уи макъыр ӏэтауэ, ухуеймэ жэмыхьэту, Алыхьым жиӏэмэ, тэсбихьатыр уи зикрыр егъэкӏуэкӏ. Тӏури ислъамым къозэгъ. Ухуеймэ уи закъуэу щэхуу пщӏынур, ухуеймэ уи макъыр ину ӏэтауэ жэмыхьэтыр уи гъусэу тэсбихьатыр ебгъэкӏуэкӏыну. Алыхьым жиӏэмэ, тӏури ислъам диным къозэгъ. Хьэрэму, бидгьэу, мэкрухьу, къемызэгъыу апхуэдэу щытыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Зымрэ зымрэ ди жагъуэ щӏэтщӏын ӏуэхугъуэу щытыркъым, жиӏэмэ, иншааллах. Нытӏанэ, тэсбихьатыр фарз нэмэзыр пщӏауэ занщӏэу пщӏын хуейуэ, ӏэмал имыӏэу абы фӏэкӏи имыӏэ, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу къэзылъытэхэри щыӏэщ. Хэтмикӏ, нэмэзым псори зэфӏэкӏа иужькӏэрэ и тэсбихьатыр иригъэкӏуэкӏа хуэдэ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мы ӏуэхугъуэхэм щхьэкӏэрэ зымрэ зымрэ ӏумпэм щӏэтщӏын щхьэусыгъуэ щыӏэркъым. Зыхуейм занщӏэу фарз нэмэзыр иуха иужькӏэрэ и нэмэз щыгъэр дахэ цӏыкӏуу игъажэу и дугьэ ищӏыж хъунущ. Хэти хуеймикӏ, нэмэзым и фарзри, и суннэри псори зэфӏэкӏа иужькӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, и нэмэз щыгъэр а къызэрезэгъым хуэдэурэ иригъэкӏуэкӏ хъунущ Алыхьым жиӏэмэ. Зы цӏыкӏу псалъэмакъ абы щхьэкӏэрэ щӏэтщӏын, зымрэ зымрэ и гур щӏыхэдгъэщӏын щыӏэркъым. Нэмэз щыгъэр апхуэдэу бгъэжэн хуейркъым, мыпхуэдэу бгъэжэн хуейркъым, жытӏэурэ зыгуэркӏэ абы и жагъуэ тщӏыурэ и гум деуэу щыту щытмэ, мис аращ хьэрэм хъужыр. Мис аращ хьэрэм хъужыр. Цӏыхум и гу пкъутэн, цӏыхум и гур ипкъутыхьыныр егъэлеяуэ гуэныхьышхуэщ. Ара дызыхуэсакъын хуейр. Фӏэкӏа цӏыхум нэмэз щыгъэр щэхуу егъажэ, е макъкӏэ егъажэ, е ӏэпэкӏэ егъажэ, е нэмэз щыгъэкӏэ егъажэ жытӏэу щхьэусыгъуэ щӏэтщӏын щхьэусыгъуэ диӏэркъым, Алыхьым жиӏэмэ. Ягъу, хэт сыт хуэдэу и фӏэтыншым, хэт сыт хуэдэу и фӏэкъабылу щыту щытым, Алыхьым жиӏэмэ, апхуэдэу ирегъажэ, абы щхьэкӏэрэ зымрэ зымрэ и гум дыщӏеуэн щхьэусыгъуэ диӏэркъым, Алыхьым жиӏэмэ, нэмэз щыгъэм теухуауэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ япэ зэманхэм цӏыхум ящӏэн щхьэкӏэрэ, макъкӏэрэ я макъыр ӏэтауэ, цӏыхухэр есэн папщӏэкӏэрэ ину щыжаӏа зэмани къэхъуащ. Нэмэз щыгъэ хуэдэу хэтым пшахъуэкӏэщхъкӏэрэ нывэ цӏыкӏухэм псыхъуэ нывэ жыхуэтӏэм хуэдэурэ, хэтым хъурмэ жылэкӏэрэ, хэтым сэ сщӏэ мыгъуэрэ и бжыгъэр нэмэз щыгъэм щэщӏэ щурэ, щэщӏэ щурэ, щэщӏэ щурэ, пэжыр зэрыдгъэжар. Субхьаналлах, альхьэмдулиллах, Аллаху акбар жытӏурэ. Аращи, мис ар е пшахъуэ нывэкӏэрэ, мывэкӏэщхъкӏэрэ ягъэхьэзыру щыта, е абы хуэзэн зыгуэрхэмкӏэ. Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэми и ӏэпэмкӏэрэ игъажэу щыта, ифӏэфӏу щыта. Апхуэдэу мывэкӏэщхъкӏэрэ игъажэу зыгуэрым гу лъитат, тӏэкӏуи гугъу ехьу. илъэгъуати, икӏи жриӏащ мыпхуэдэу, Уи ӏэпэкӏэ бгъажэмэ нэхъ тынш мыхъуну пӏэрэ? жиӏэри жриӏа фӏэкӏа, абыкӏэрэ умыгъажэ жиӏэу ар жриӏакъым. Аращи, а ӏуэхугъуэм теухуауи Алыхьым жиӏэмэ дызэрымыгъэунэкъуэу, и ӏэпэкӏэ зыфӏэтыншым ӏэпэкӏэ игъэжэнщ, нэмэз щыгъэкӏэрэ зифӏэтыншым Алыхьым жиӏэмэ нэмэз щыгъэкӏэрэ игъэжэнщ. Аращи, мы ӏуэхугъуэм теухуауи Тхьэм жиӏэмэ, зымрэ зымрэ и гум девмыгъахуэ Тхьэм жиӏэмэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым пэж дыдэ мыпхуэдэурэ гупурэ ӏэтаурэ нэмэз щыгъэхэр ягъажэу апхуэдэ хабзэ е абы и муӏэзину щыта Билали Хьэбэши и зэманым щыгъуэ. Пэж мыпхуэдэ зэманхэм ахэр къэгъэлъэгъуакъым, арщхьэкӏэрэ зэманыр дэкӏыурэ, зэманыр дэкӏыурэ цӏыхухэм тэсбихьатыр, нэмэз щыгъэ гъэжэн хуей ӏуэхугъуэр ӏэщӏыб ящӏурэ гу лъатащ. Муджтэхьид имамхэм я зэманым къыщыдэблэгъам щыгъуэ. Арати, а зэманым щыщӏэдзаурэ гупурэ, жэмаатурэ ирагъэкӏуэкӏыурэ щӏадзащ и щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ, гупхэм и деж, мэсджытхэм и деж, мэжджытхэм и деж, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мыбыикӏ егупсысын хуей. Ар апхуэдизу щӏэныгъэлӏ щэджащэхэм. Нобэ мы диныр къабзэу нобэрей зэманым къытхуэсыжыну, къагъэсыжыну щхьэусыгъуэ хуэхъуа ди ӏимамышхуэхэм диным къемызэгъыу щыту щытамэ, апхуэдэ хабзэ къытхалъхьэнт жытӏэу мо зэ зы упщӏэ зэттыжын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, диным къемызэгъыу щытамэ, Къурӏэным къемызэгъыу щытамэ, Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къигъэлъэгъуа хабзэ дахэм къемызэгъыу щыту щытамэ, ди ӏимамышхуэхэм ар апхуэдэу хабзэу дэхэм къытхуахьынутэкъым. Дэр нэхърэ нэхъыфӏу Аллаху Тэхьэлар яцӏыхут икӏи фӏыуэ ялъагъут. Дэр нэхърэ нэхъыфӏу Аллаху Тэхьэлам щышынэт икӏи Расулуллах бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр фӏыуэ ялъагъут. Абы и суннэр зэрыхъукӏэрэ нэгъунэгъу дыдэу зэрагъэзэщӏэным яужь иту хущыта. Аращи, е Къурӏэным къемызэгъыу щытамэ, е Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэ лъапӏэхэм къемызэгъыу щыту щытамэ, а имам лъапӏэхэм Алыхьым жиӏэмэ, дэхэм мис а макъкӏэрэ, макъыр ӏэтауэ е жэмаатурэ тэсбихьатыр зэрегъэкӏуэкӏын ӏуэхугъуэр дэхэм къытхуагъ. Мыр влэжь жиӏэу къыджаӏэнтэкъым икӏи езыхэми ялэжьынтэкъым, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, тэсбихьатыр, зикрыр зэгъусэу жыпӏэным, гупу жыпӏэным Алыхьым жиӏэмэ зэрыжытӏащи, мыхъун лъэпкъ хэлъыркъым, инша Аллах, икӏи диным къезэгъыу щытырщ, Алыхьым жиӏэмэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр зы гуп ирихьэлӏащ, нтӏэ. Муауие къиӏуэтэжауэ аращ. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зы гупышхуэ ирихьэлӏэри, абыхэм гу ялъитащ зэгъусэу гупу зикр къащӏу, тэсбихьат кърагъэкӏуэкӏыу, зикр ящӏу гу лъитащ. Лъитэм щыгъуэ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым упщӏэ ярита, Сыт фэ фщӏэхэр? Мы гуп дыгъэлыр хьэ мыбдежым фызыхэс, мы фщӏэр зиӏысри сыт жиӏэри упщӏэ ярита. Арати, я Расулаллах, мы дин дахэр къыдэзыта Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏри, абы и цӏэкӏэ зикр дощӏыр, мис гупурэ ди макъыр ӏэтаурэ тэсбихьатыр идогъэкӏуэкӏ щыжаӏэм щыгъуэ, аргуэру еупщӏа бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Аргуэру еупщӏа, къытригъазэурэ, къытригъазэурэ, къытригъазэурэ. Арати, икӏэм икӏэж яжриӏар аращ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Зыгуэркӏэ сэ фызгъэкъуаншэу къыфщыхъуну аракъым. Тхьэрыӏуэ хэлъурэ уеблэмэ, тхьэрыӏуэ хэлъурэ сыщӏыщӏэупщӏэжар, жиӏэри. Фи фӏэщ зэрыхъункъым, жиӏащи, Аллаху Тэхьэлам и бегъымбар лъапӏэ и Джэбрэӏил алейхьиссэламыр къакӏуэри, Аллаху Тэхьэлам жиӏащи, мис, мэлэӏычхэм захуигъэщӏэгъуащ, жиӏащи, мис, умэ, мис мы гуп дыгъэлым сэ зикр къысхуащӏ, сэ тэсбихьат къысхуащӏ, жиӏэри, апхуэдэу жиӏащ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нтӏанэ зы цӏыхум. Езым и закъуэпцӏийуэ зы къалэн игъэзащӏэмэ, зы псапэ къихьу щыту щытмикӏ, жэмыхьэтурэ гупурэ щигъэзащӏэм и деж а ибадэтыр абы и псапэр куэдкӏэ нэхъ егъэбагъуэ. Аллаху Тэхьэла мыр икӏи хьэдис лъапӏэхэми къыщокӏуэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащи, зы цӏыхум ибадэтыр, ибадэтыр къалэн, ибадэтыр къалэн, гупу щигъэзащӏэм и деж и псапэр тӏощӏрэ блыкӏэ, тӏощӏрэ тхукӏэ, нэхъри нэхъыбэжурэ зэрыбагъуэр къыхигъэщурэ хьэдис лъапӏэхэм деж къыщыджиӏащ. Аращи, тэсбихьатри ари ибадэту къэплъытэ хъунущ Алыхьым жиӏэмэ. Псапэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ. Аращи, уи закъуэпцӏийуэ пщӏымэ, зы псапэ къэпхьу щытми, ибадэтыр гупу щыблэжьым и деж, ар ирет дуа, ар ирет тэсбихьат, ари къинэмыщӏа, диным техуауэ къалэнхэр гупу щыбгъэзащӏэм и деж, ар ирет нэмэз, плъагъурэ, жэмыхьэтым и деж апхуэдэщ. Уи закъуэпцӏийуэ щыпщӏым и деж зы псапэ къэпхьым псалъэм щхьэкӏэрэ жытӏурэ, гупу щыпщӏым и деж нэмэзым и псапэр сытым хуэдэу куэд, и нэхъ мащӏэ дыдэу тӏощӏрэ блыкӏэ, тӏощӏрэ тхукӏэ, нэхъыбэжу нэхъыбэжу щигъэбагъуэу зэрыщытыр ди бегъымбар лъапӏэм дэхэм къытлъигъэсыжауэ щыт. Аращи, дуари апхуэдэщ, тэсбихьатри апхуэдэщ. Зы цӏыхум псалъэм щхьэкӏэрэ мыр мыбы ебгъэщхь хъуну. Зы мафӏэбзий, пэжӏэ, сеныч жыдоӏэ. Зы закъуэпцӏинэ щӏэбгъанэмэ, и мафӏэм и къарур сыт хуэдиз, е пщӏыр щэныкъуэр зэуэ щӏэбгъанэмэ, и мафӏэм и къарур сыт хуэдиз. Пэжӏэ, мис абы ебгъэщхь хъуну. Зы цӏыхум и закъуэпцӏийуэ илэжь ибадэтымрэ гупу щилэжьым и деж и псапэр егъэлеяуэ нэхъыбэу зэрыщытыр Алыхьым жиӏэмэ, ари зыщыдумыгъэгъупщэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ, цӏыхум нэмэз щыгъэр иджыри зэ жытӏэжынщи, и дуари, и нэмэз щыгъэр, и тэсбихьатыр. Ухуеймэ, фарз нэужьым занщӏэу, ухуеймэ, нэмэз псори зэуэ зэфӏэкӏа иужькӏэрэ. Езым и закъуэпцӏийуэ и тэсбихьатри, и нэмэз щыгъэри, и дуари щэху цӏыкӏуу ищӏ зэрыхъунум хуэдэу, Алыхьым жиӏэмэ, жэмыхьэтурэ и макъыр ӏэтаурэ, зэгъусэурэ ящӏынри Алыхьым жиӏэмэ, псори диным къезэгъ ӏуэхугъуэщ. Зымкӏэ гуэныхь щыӏэу, зымкӏэ псапэу щыӏэу щытыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Абы и псапэ хэлъщ, абы и псапэ хэлъщ. Жэмыхьэтуи пщӏы хъунущ, уи закъуэпцӏинэуи пщӏы хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Щэху цӏыкӏуи пщӏы хъунущ, уи макъыр ӏэтауи пщӏы хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ. Фарз нэужьми пщӏы хъунущ, нэмэз псори зэфӏэкӏа иужь Алыхьым жиӏэмэ, апщыгъуэми хъунущ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, иджыри зэ жытӏэнщи, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм щхьэкӏэрэ зымрэ зымрэ и гум дыщӏеуэн щыӏэркъым, Алыхьым жиӏэмэ. Цӏыхум игу хэбгъэщӏыныр нэхъ гуэныхьышхуэщ. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏащи, зы цӏыхум и гур зэ пкъутэм, Кябэр плӏыщӏрэ пкъута хуэдэ гуэныхь иӏэщ, жиӏа. Ауэ сытым хуэдэу гуэныхьышхуэ. Аращи, зымрэ зымрэ ӏумпэм щӏэтщӏын щыӏэкъым. Уэ уи макъыр ӏэтауэ, уэ жэмыхьэту, уэ щэхуу, уэ уи закъуэу жытӏэу, алхьэмдулиллах, псори диным къезэгъ ӏуэхугъуэщи, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу Алыхьым жиӏэмэ, игъэзащӏэ хъун хуей ӏуэхугъуэщ мыр, Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, цӏыхум и макъыр ӏэтаурэ амин е амин зэрыжиӏэн. Пэжа? Пегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым духьа нэужьхэм амин жиӏэу щыта, жыӏэн зэрыхуейри дэхэм лъигъэсыжауэ щыта. Аращи, дэри адыгэми хабзэу диӏэщ ар. Адрей динхэми яӏэщ хабзэ. Зы хъуэхъу щыжаӏам и деж, зы псалъэ дахэ щыжаӏам и деж, пэжэ, гуфӏэгъуэкӏэ, гузэвэгъуэкӏэ, Гьид махуэ лъапӏэхэм и деж, сытми ауэ хьэщӏапӏэ къинэмыщӏахэм и деж дыщызэхуэзэм и деж, е зы ныбжьыщӏэ, е зы сабий, е зыгуэрэ щытлъагъум и деж, дэри дыфӏэфӏщ адыгэ лъэпкъми хъуэхъу дахэ жытӏэн. Нтӏэ. Хъуэхъу дахэ щыжытӏам и деж пэжӏэ, сыт жытӏэрэ? Тхьэм жиӏэ, Алыхьым жиӏэ, и нэхъыбэм жытӏэр сыт? Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэллэми мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм и дежи а псалъэ жиӏэу щыта, амин жиӏэу щыта Алыхьым жиӏэм. Аращи, дэ муслъымэнхэми зы хъуэхъу дахэ, зы дугьэ дахэ щызэхэтхам и деж абы ипкъ иткӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ амин жытӏэн хуейщ. Арщхьэкӏэрэ псалъэмакъыу щыӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзри иджыри зэ жытӏэнщи, нэхъыбэу жэмаӏэту мэсджыдхэм, мэжджытхэм и деж щытщӏ нэмэзхэм и деж. Нтӏэ. Жэмаӏэту щыпщӏым и деж имамыр къоджэ, пэжӏэ, имамыр къеджа иужькӏэрэ и макъыр ӏэтауэ Фатихьэ, Альхьэмд жиӏэрт зэреджэр. Ар къеджа иужькӏэрэ жэмаӏэтым хэтым я макъыр егъэлеяуэ ӏэтауэ Амин жиӏэурэ имамым и макъыр щӏрагъэубыдурэ хэтым щэху цӏыкӏурэ жиӏэурэ мис мыпхуэдэрэ гу лъыботэ. Мис мыпхуэдэрэ гу лъыботэ. Аращи, аргуэрым мыбыикӏ псалъэмакъ кърахыурэ щыт. Щэхуу жызыӏэм дрохьэлӏэрира мыхьэр мыпхуэдэу утыку къыщӏитхьэм щхьэбэ дыщӏытепсэлъыхьыр. Щэхуу жызыӏэм адрейм къыжреӏэ, щхьэ щэхуу жыпӏэрэ? Ину ӏэтауэ жиӏэн хуейуэ къыжреӏэ. Е щэхуу жызыӏэм и макъыр ӏэтауэ жызыӏэм абыи апхуэдизу ӏэтауэ жимыӏэн хуейуэ жриӏэу апхуэдэу гу лъыдотэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэр, мы мэжджытхэм имамыр и макъыр ину ӏэтауэ щыжиӏэм и деж Алыхьым жиӏэмэ, нтӏэ мэзхьэбхэмкӏэри тӏэкӏу зэщхьэщокӏ мы ӏуэхугъуэри, Алыхьым жиӏэмэ, хьэнэфий мэзхьэбым тетхэм, хьэнэфий мэзхьэбым тетхэм имамым Фатихьэр Альхьэмыр къеджа иужькӏэрэ гъайрил мэгъдуби алейхим уэлэддаллин щыжиӏэм и деж имамым и щӏыбагъым дэт жэмаӏэтым имамым и макъыр щӏихъумэн хуэдэу жыпӏэ зэрымыхъунур, хьэнэфий мэзхьэбым тетхэм. Имамым и макъым нэхърэ нэхъ лъахъшэу, щэхуу, езым зыхихын хуэдизкӏэрэ амин жыпӏэныр Алыхьым жиӏэмэ, апхуэдэу зэрыщытыр. Уи макъыр ину ӏэтауэ жыпӏэмэ, сыт мыбы щхьэкӏэрэ? Мэкрухь жери къыхегъэщыр, тэнзихьын мэкрухь жыхуиӏэм хуэдэу мыр Рэддул Мухътарым икӏи Ибнуль Абидиным мис апхуэдэурэ къыщыхегъэщыр. Адрей мэзхьэбхэмкӏэрэ псалъэм щхьэкӏэрэ шафиихьэмкӏэ е нэгъуэщӏ мэзхьэбхэмкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, имамым гъайрил мэгъдуби алейхим уэлэддаллин жиӏэу жиӏэжкӏэрэ жэмаӏэтым я макъыр ину ӏэтауэ амин жиӏэурэ щащӏэ къохъу. Аращи, нэмэзым и зэран екӏрэ, хьэмэрэ емыкӏрэ жыпӏэу щыту щытмэ, зэрыжытӏащи, зы цӏыкӏу и зэран екӏыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Уи макъыр ӏэтауэ жыпӏэми, тэхьрим мэкрухьу щытыркъым. Тэнзих нэхъ щабэм хуэдэщ хьэнэфий мэзхьэбымкӏэрэ, мыдрей мэзхьэбымкӏэрэ нэхъ ину ӏэтауэ жаӏэри Алыхьым жиӏэмэ, Цӏыхум щэхуу жиӏами, ину жиӏауэ щыту щытми, Алыхьым жиӏэмэ, зы цӏыкӏу и зэран екӏыркъым нэмэзым. Зы цӏыкӏу и зэран екӏыркъым. Аращи, иджыри зэ жытӏэнщи, щэхуу жызыӏэм, ину жызыӏэм, ину жызыӏэм, щэхуу жызыӏэм и жагъуэ фымыщӏ, и гур хэвмыгъэщӏ. Дыныволъэӏур, Алыхьым жиӏэмэ, Тӏум щыгъуи диным къезэгъыу щытыр хьэнэфийхэм дежкӏэрэ тӏэкӏу щэхуу жыпӏэныр нэхъ тэмэму къилъытэу щыту щытмикӏ, ину жыпӏэми зэран хэлъыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мы джэмаӏэту нэмэз щытщӏым и деж макъыр ину ӏэтауэ амин жыпӏэным щхьэкӏэрэ дызэныкъуэкъуу, дигухэр зымрэ зымрэ хэдгъэщӏу дыщывмыгъэт Алыхьым жиӏэмэ. Пэж. Имамым и макъыр щӏэхъумэн хуэдэу ин ӏейуэ дымыкӏийу щыту щытми, мис ари нэхъыфӏыххэщ Алыхьым жиӏэм. Абы къыщинэмыщӏа, муслъымэным игъэзащӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэз нэмэз, пэжэ нэмэз фарз щыщ ӏэмал имыӏэу дгъэзэщӏэн хуей ӏуэхугъуэхэм языхэзыр тэкбиркӏэ жыхуэтӏэр. Нэмэзым зэрыщӏэддзэ тэкбир. Тэкбир Аллаху Экбэр жыпӏэнущ. Аллаху Экбэр жыпӏэну. Ифтитахь тэкбир. Нэмэзым и пэублэ тэкбирращ жыхуэтӏэр, Аллаху Акбэр жыпӏэн хуей ӏуэхугъуэр. Аращи, мо зэ дыщеплъым и деж гъэщӏэгъуэнурэ, гъэщӏэгъуэнурэ муслъымэнхэм, нтӏэ, тэкбир къэхьыкӏэ щытыкӏэхэр яӏэщ, я ӏэр къыщаӏэтым и деж зэрызапхъэм щытыкӏэ, зэраубыд щытыкӏэхэр къинэмыщӏа. Аращи, мыбдежым япэ дыдэ дызытепсэлъыхьыну дызыхуейр цӏыхум тэкбир къыщищтэм и деж и ӏэм и щытыкӏэ зэрыхъунур. Абыи Пегъэмбэр лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым къигъэлъэгъуа щытыкӏэхэр щыӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Сыт ар жыпӏэмэ, Хьэнэфий мэзхьэбымкӏэрэ уеплъу щыту щытмэ, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏэр лъагэу къиӏэтрэ и ӏэгухэр къыблэмкӏэ гъэзеярэ, мис мы и тхьэкӏумэ лъэдакъэм и деж къихьурэ мис мыпхуэдэурэ тэкбир къихьу зэрыщытар тхылъхэм къыщегъэлъагъуэ, Алыхьым жиӏэмэ. Е абы къыщинэмыщӏа, и ӏэхэр аргуэру къиӏэтарэ, мис мы и дамэхэм и хуэзанщӏэу, мис мыпхуэдэу лъагэу къиӏэтурэ, и ӏэгухэр къыблэмымкӏэ гъэзаурэ Аллаху Акбэр жиӏэурэ тэкбир къыщихьахэр аргуэру тхылъым къыщегъэлъагъуэ. Цӏыхухъум и дежкӏэрэ, цӏыхубзым и дежкӏэрэ нэхъ ӏэдэбми нэхъ къищтэу, укӏытэми нэхъ укӏытагъэми къыздищтэу, мис апхуэдэурэ цӏыхубзым нэхъ зыхуэшаурэ, мис мыпхуэдэу и бгъэгущӏыӏумкӏэрэ, мис мыпхуэдэу и жьэпкъым и лъабжьэмкӏэрэ, и ӏэхэр нэхъ зыхуэщӏаурэ, и ӏэгухэр къыблэмкӏэ нэхъ гъэзаурэ Аллаху Акбэр жиӏэу. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, цӏыхухъум къигъэлъэгъуэн хуей тэкбир щытыкӏэр апхуэдэу зэрыщытыр, цӏыхубзым къигъэлъэгъуэн тэкбир щытыкӏэр апхуэдэу зэрыщытыр Алыхьым жиӏэмэ. ӏэджурэ долъагъури ара, сытми ауэ и ӏэр мо дридзейрэ, нтӏэ суннэ, суннэ, суннэ щыжытӏэкӏэрэ суннэми тӏэкӏу зыдедгъэкӏун хуей Алыхьым жиӏэмэ. Пегъэмбэр лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым къигъэлъэгъуа хабзэхэр мис мыхэращи, тэкбир къэхьын хуей ӏуэхугъуэм теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ, мис мыбыхэми дыхуэвгъэсакъ. Адрейхэр, сытми ауэ мо дэбдзейуэ епхьэхыжкӏэрэ, уи ӏэпэ бгъэсыскӏэрэ, уи ӏэгу пщӏыкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, мыхэр тӏэкӏу икӏи емыкӏущ икӏи къемызэгъыу щытщ. Нэмэзым и зэран екӏрэ жыпӏэмэ, екӏыркъым Алыхьым жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ, суннэ щыжытӏэкӏэрэ тӏэкӏуи Алыхьым жиӏэмэ, абы зыдедгъэкӏуу дыщытын зэрыхуейри зыщыдывгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Тэкбир къэтхьа иужькӏэрэ ди ӏэхэр зэрытпхыр, ди ӏэхэр зэрытпхыр, ди ӏэ ижьыр ди ӏэ сэмэгум и гущӏыӏум телъурэ Алыхьым жиӏэмэ, пхын зэрыхуейр. Арщхьэкӏэрэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ къигъэлъэгъуа Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏэ ижьыр и ӏэ сэмэгум телъу, и биджэ лъабжьэм и деж щызэрипхыжауэ. Е аргуэру и ӏэ ижьыр и ӏэ сэмэгум телъу, и бгъэмрэ и быджэ зэхуакумрэ телъу къигъэлъэгъуауэ. Аргуэру и ӏэ ижьыр и ӏэ сэмэгум телъу нэхъ и бгъэ игу лъэныкъуэмкӏэрэ тӏэкӏу уэ ехьэкӏаурэ телъу. Мис мыхэр къегъэлъагъуэ мыпхуэдэурэ. Хэтым и деж мис мыпхуэдэурэ зытелъу, хэтым и деж мис мыпхуэдурэ мыр телъурэ мыпхуэдурэ къигъэлъэгъуа. Цӏыхухъухэм и дежкӏэрэ. Цӏыхубзым и дежкӏэрэ мис мы и бгъэ гущӏыӏум и дежкӏэрэ, Алыхьым жиӏэрэ, и ӏэ ижьыр ӏэ сэмэгум телъурэ мис мыпхуэдэу нэхъ зыщӏэкъуаурэ и ӏэдэбым къигъэлъагъуэрэ мыпхуэдурэ щыт. Арщхьэкӏэрэ, ӏэджэ долъагъур, мис мы и дамэхэр зэдзаурэ мис мыпхуэдэу ув жыпӏэн е нэгъуэщӏ зыгуэрурэ ув жыпӏэн. Хьэлэмэту, хьэлэмэту къэзгъэлъагъуэхэр щыӏэщи, суннэм ахэр къезэгъыу зэрыщымытыр Алыхьым жиӏэмэ, мис мы къэдгъэлъэгъуахэм къыщинэмыщӏа убыдыпӏэхэр, убыдыкӏэ щытыкӏэхэр суннэм къезэгъыу зэрыщымытыр нэхъ мэзхьэб лъапӏэхэм къагъэлъэгъуа убыдыкӏэ щытыкӏэхэри мис мыхэращи, цӏыхухъум зэриубыд щытыкӏэмрэ цӏыхубзым зэриубыд щытыкӏэмрэ Алыхьым жиӏэмэ, мис а ӏуэхугъуэхэми тӏэкӏу дыхуэвгъэсакъ Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, ущыщытым и деж лъакъуэхэм и щытыкӏэр, лъакъуэхэм и щытыкӏэр мэзхьэбхэмкӏэрэ зы тӏэкӏунитӏэ зыщхьэщыкӏыурэ щыт. Иджырей зэманым мо зы жэмыхьэтым ущеплъым и деж, Илахи, ярэби, уриукӏытэжу ахуэдэ, уриукӏытэжу ахуэдэ. Метр ныкъуэ нэхърэ нэхъыбэ лъакъуэхэр зэкӏэщӏэзыхам урохьэлӏэ. Лъакъуэхэр мыпхуэдэу зэкъузылӏауэ, быдэу зэкъузылӏауэ, лъакъуитӏым и зэхуакур егъэлеяуэ зэгуэшауэ. Нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ мэзхьэбхэм ущеплъым и деж ӏэпхъуамбиплӏ е ӏэпхъуамбитху е мис мыпхуэдэу къэпщу щыту щытмэ, мис мы ӏэпхъуамбэ цӏыкӏумрэ и ӏэпхъуамбэмрэ и зэхуакум хуэдиз. Сытми, мэзхьэб псоми егъэлеяуэ уи лъакъуэр зэкӏэщӏэхауэ узэрыувын хуейуэ зыщӏыпӏи къыщыхэщыркъым, жиӏэм. Жэмыхьэтым ущыхэтым и деж захуэу мис мы дамэбжьыпкъхэращ зылъэгъэӏэсын хуейуэ дэхэм дызыхуиущийр. Фӏэкӏа лъакъуэхэр зымрэ зымрэ егъэлеяуэ мыпхуэдэу зэхэкъузауэ, ар ӏэмал имыӏэу апхуэдэу щытын хуейуэ къыдолъытэ щхьэкӏэрэ апхуэдэу щытыркъым. Муслъымэным и ӏувагъкӏэрэ щызэгуэувэм и деж мис мы и дамэблыпкъхэмкӏэрэ ӏуву зэхэувэн хуей. И лъакъуэр зэрыжытӏащ Алыхьым жиӏэмэ, мо ӏэпхъуамбэ зыплӏытху хуэдиз егъэлеяуэ зэкӏэщӏэхауэ щымыту, арщхьэкӏэрэ сатырэм и щытыкӏэр зэхуабзэу щытын хуейуэ, ӏуву зэрыщытын хуейр Алыхьым жиӏэмэ, Пегъэмбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм къыджиӏэжауэ щытщ Тхьэм жиӏэмэ. Аргуэру зэ жытӏэнщи, цӏыхубзым и укӏытэм, и ӏэдэбынагъым ипкъ иткӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, нэмэзым щытеуэм и деж и лъакъуэхэр мис мыпхуэдэурэ зэгуэувауэ зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ, мис ари зыщыдывмыгъэгъупщэ, инша Аллах, ари апхуэдэу щытщ Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа ӏуэхугъуэхэм языхэз. Дыщыщысым и деж, ӏэтэхьият деж пэжэ, сэждэм дыкӏуэу, дыкъэтӏысыжу, дыкъыщытӏысыжым и деж, Алыхьым жиӏэмэ. Аргуэру зэ жытӏэнщи, нтӏэ мыхэр зэрыщыжытӏэкӏэ цӏыху узыншэм щхьэкӏэрэ жытӏэурэ. Цӏыху сымаджэм ейр ар нэгъуэщӏ. Цӏыху сымаджэр зэрызыхуфӏэкӏым хуэдэу зэрищӏын хуейр псори. Сымаджэщ, и узыншагъэм къезэгъыркъым, и узыншагъэм хуэхьыркъым. Сыт ебгъэщӏэнур? Абы зэрыхузэфӏэкӏым хуэдизкӏэрэ, мис мы суннэхэм, мис мы ислъам, мы тадили аркан жыхуэтӏэу мы нэмэзыр щытщӏым деж дызыхуэсакъын хуей хабзэхэм максимальнэу, нэхъыбэ дыдэу хуэсакъыурэ зэрыхузэфӏэкӏым хуэдэурэ зэрищӏынур. Дэ иджыпсту дызытепсэлъыхьыр Алыхьым жиӏэмэ, дагъуэ имыӏэу, зэрыщытыпхъэм хуэдэу зыгъэзэщӏэну муслъымэным и дежкӏэрэ, цӏыхухъум и дежи цӏыхубзым и дежи. Дэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэр мыхэращ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, дыщытӏысым и деж. Дыщытӏысым и деж цӏыхухъум и дежкӏэри тӏэкӏу нэгъуэщӏу щыт, цӏыхубзым и дежкӏэри тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Е ӏэтэхьиятым дыщытӏысым и деж, е сэждэм дыкӏуэрэ етӏуанэм дыкъыщытӏысыжым и дежкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, дыщытӏысым и деж, ӏэтэхьиятым дыщыщысым и деж ди ӏэхэр ди лъэгуажьэм мис мыхуэдурэ хуэзанщӏэурэ щыту, ди ӏэпэхэр, Тхьэм жиӏэмэ, мыхуэдэу хуэзанщӏэурэ щыту. Абы къыщинэмыщӏа, сэждэм дыщыкӏуэм и деж ди лъапэхэр дгъувурэ, Тхьэм жиӏэмэ. Сэждэм дыкъикӏыу дыкъыщытӏысыжым и деж е ӏэтэхьиятым дыщыщысым и деж. Мис мыпхуэдэу ди лъакъуэ сэмэгур мыпхуэдэу щылъу, лъакъуэ ижьри мис мыпхуэдэу захуэу щыту Алыхьым жиӏэмэ. Е лъакъуитӏри ижь лъэныкъуэмкӏэрэ щӏэгъэзыкӏауэ. Тӏури къозэгъ Тхьэм жиӏэмэ. Цӏыхубзхэм и дежкӏэрэ лъакъуитӏри Тхьэм жиӏэмэ ижьымкӏэ щӏэгъэзыкӏауэрэ мис апхуэдэу. Мис мыхэр Тхьэм жиӏэмэ, дыщыщысым и деж къэдгъэлъэгъуэн хуей хабзэу зэрыщытыр Алыхьым жиӏэмэ, зыщыдумыгъэгъупщэ. Абы къыщинэмыщӏа, рукуӏым дыщыкӏуэм и деж цӏыхухъум и бгыр зэхуабзэу щытын хуей. Мис мыхуэдэу, уеблэмэ, псы стэкан е нтӏэ, дыщеджэу дыщысабийм щыгъуэ мэдрэсэм апхуэдэурэ дагъащӏэу щыта иджы зэрыщытри ара. Щытебгъувэм и деж захуэу тетын хуэдэу, е зы джэдыкӏэ хъурей щытеплъхьэм и деж темыхуу телъын хуэдэу. Цӏыхухъур рукуӏым щыкӏуэм и деж мис мыхуэдэу зэхуабзэу щытын хуейщ. И нэхэр и лъапэм и дежым еплъ. Къиямым захуэу щыщытым и деж и нэхэр сэждэм и щхьэр здигъэӏылъын щӏыпӏэм и деж еплъ. Аттахьиятым щыщысым и деж и куэщӏым иплъурэ. Арщхьэкӏэрэ иджыри зэ жытӏэнщи, иджыпсту нэмэз щытщӏым и деж Алыхьым ещӏэ, ди гур здэмыжэ щӏыпӏи къанэӏым, ди нэр здэмыжэ щӏыпӏи къанэӏым. Аращи, нэмэзыр щытщӏым и деж Аллаху Акбар жытӏэу ди ӏэр мо щеддзэкӏым и деж дунеягъэ ӏуэхугъуэр зы къэмынэу ди ӏэм и щӏыбагъымкӏэ зэдджэкӏыфу щытын хуей. Арщхьэкӏэрэ нэмэз щытщӏым и деж мис мы жыхуэтӏа иджыр къэсыхукӏэрэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэхэм мыбыхэми дыхуэсакъын хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, рукуӏым дыщыкӏуэм и деж мис мыпхуэдэу цӏыхухъур зэхуабзэу щытын хуейщ, узыншэу щыту щытмэ. Цӏыхубзыр аргуэру и ӏэдэбынагъэм ипкъ иткӏэрэ мо зы тӏэкӏу, мо мащӏэу тӏэкӏу зригъэзыхым Тхьэм жиӏэмэ, и рукуӏыр апхуэдэу къезэгъыу зэрыщытыр Тхьэм жиӏэмэ, мис а ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъым. Абы къыщинэмыщӏа, сэждэм дыщыкӏуэм и деж пэжа? Сэждэм дыщыкӏуэм и деж цӏыхухъур мо тӏэкӏу ипэкӏэ зишэщӏурэ щытын хуей. Мо тӏэкӏу зикъудийурэ щытын хуей. Мис мы и ӏэхэри, мис мы и дамэм и хуэзанщӏэу жыхуиӏэу, мис мыпхуэдэу игъэӏылъу, и щхьэри и ӏитӏым и зэхуакум илъу. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмыр сэждэм щыкӏуэм и деж, уеблэмэ, мис мы и блыгущӏэ дыгъэм имыса хужьыпӏэхэри тӏэкӏу плъагъуу пӏэрэ жыхуиӏэу, мо зы тӏэкӏу зыкӏэщӏищӏу щытащ, жери тхылъхэм къыщыхегъэщыр. Арщхьэкӏэрэ иджыри зэ жытӏэнщи, цӏыхубзхэм и дежкӏэрэ и укӏытэныгъэмрэ и ӏэдэбагъымрэ къыбгъэдэкӏыурэ Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ зыщӏэкъуаурэ щытын хуей. Мис мы и ӏэфракӏэхэрикӏ щӏым лъэӏэсу щытын хуей. Цӏыхухъум и ӏэфракӏэхэр мо тӏэкӏу нэхъ ӏэтауэ, нэхъ итӏауэ щытын хуей, Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ жэмыхьэту щыпщӏым и деж иджыри зэ жытӏэнщи, къыбгъэдэтым уи зэран иумыгъэкӏын щхьэкӏэрэ, мо зызыкӏэщӏэпщу, абы гугъу ехь и псэми томылъхьэу, ӏэдэбынагъым ипкъ иткӏэрэ нэхъ зыщӏэкъуаурэ абы и хьэкъри бгъэзащӏэу, уэ уи хьэкъри бгъэзащӏэу, Алыхьым жиӏэмэ, мис а ӏуэхугъуэми дыхуэсакъын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, зэрыжытӏам хуэдэу, сафым дыщытеувэм и деж армырами, имамхэм зэпымыууэ дигу къагъэкӏыжыр. Дыпсэлъэн зэрыхуэмейр, дыхуэсакъын зэрыхуейр, псоми хуэмыдэу ди сафыр зэхуабзэу зэрыщытын зэрыхуейр, дэкӏыпӏэрэ жьдэхупӏэрэ имыӏэм жыхуиӏэм хуэдэу, мис а ӏуэхугъуэхэм Алыхьым жиӏэмэ, гулъытэ зэрыхуэтщӏын хуейр зыщыдомыгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэмэзым дыщытеувэм и деж пыӏэ, нтӏэ, пыӏэ щыптӏэгъэн е щомытӏэгъэн цӏыхухъум и дежкӏэрэ жытӏэурэ, шэч хэмылъу нтӏэ цӏыхубзым зыщӏихъумэн хуейщ нэмэз щищӏым и деж мы и нэкӏум фӏэкӏ къэмылъагъуэу, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы и ӏэ тхьэмпэхэм къыщинэмыщӏа псори щӏэуфауэ, нтӏанэ и лъэкӏэным и лъабжьэкӏэ и лъакъуэхэм фӏэкӏ къэмылъагъуэу нэмэзым щытеувэкӏэ мо хуиту апхуэдэу фащэ щыгъыу цӏыхубзыр апхуэдэу теувэн хуей. Цӏыхухъум и дежкӏэрэ пыӏэм теухуауэ упщӏэ щыӏэщ. Нтӏэ, хэтым жеӏэ суннэкъым икӏи нэгъуэщӏакъым, хэтым жеӏэ пщымыгъми хъуну, хэтым жеӏэ щытӏэгъэн хуейуэ, сытми псалъэмакъ зэрылъ ӏуэхугъуэхэм языхэз аргуэру пыӏэращ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым нтӏэ езым я хабзэкӏэ хьэрып лъэпкъми щхьэмцӏэныр емыкӏуу къалъытэу щыта ислъам диным ипэ икӏ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым ислъам диным ипэ икӏ езы лъэпкъым зэрызахуапэм хуэдэу зихуэпащ. И пыӏэри зэрыщатӏагъэм хуэдэу щитӏагъэу щытащ. Уеблэмэ, Меккэ къикӏыу Мадинэ къыщыӏэпхъуам щыгъуэ, Меккэм я зыхуэпэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏт, Мадинэм дэсхэм я зыхуэпэкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏти, Мадинэ щыпсэухэм я зыхуэпэкӏэм хуэдэу зихуэпащ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэми. Арщхьэкӏэрэ, ислъам диныр къэкӏуа иужькӏэрэ и зыхуэпэным зыуи зихъуэжакъым цӏыхухъум и дежкӏэрэ. Цӏыхубзым шэч хэмылъу. А и фащэ щхьэмцӏэныр къинэмыщӏа, ӏэпкълъэпкъ цӏэнэным теухуауэ хуитыныгъэхэр нэгъуэщӏурэ зрагъэдзэкӏа, цӏыхубзым ӏэлъэщӏ трилъхьэн хуейуэ, и ӏэпэ тхьэмпэмрэ и лъэ тхьэмпэмрэ къыщинэмыщӏа псори, и нэкӏум къыщинэмыщӏа псори щӏихъумэн хуейуэ. Арщхьэкӏэрэ цӏыхухъухэм Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым бегъымбарыгъэр къыхуэмыкӏуэ ипэ щыгъа фащэр сыту щытмикӏ, абы яужьи а фащэ дыдэхэр щыгъауэ ара. Мэжджытым кӏуами, жэмыхьэтым хыхьами, цӏыхум хыхьами, а жылэм зэрызащӏым хуэдэу зищӏауэрэ а и фащэм и щыгъыным техуауэ, къабзэу къекӏуу а зэманым къызэрезэгъым хуэдэкӏэ. Аращи, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым пыӏэ щыгъыныр и суннэхэм щыщ жыпӏэу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, и суннэхэм щыщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зэпымыу щыгъащ. Загъуэрэ уеблэмэ, пыӏэ къудей щыгъа. Загъуэрэ уеблэмэ, сщӏэкъым абы сэ адыгэбзэкӏэ зэрыжысӏэнур, ауэ сарыкъ жаӏэри тыркум жаӏэ мо кърашэкӏыу щэкӏ тхьэмпэ гуэрэхэр. Мис апхуэдэурэ къришэкӏыурэ щыта Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Зыгуэрэкӏэ мыхуэдэу къыщихуаи къэхъуа сэхьабихэми къаӏуэтэжащ. Пыӏэ щымыгъыу жэмыхьэтым и пэм деж щиува зэманым, а езым щыгъ щӏакӏуэ, фащэ, сэ сщӏэ мыгъуэр, а зэманым ящыгъахэм щыщ зыгуэрхэр зыпилъхьэрэ и щхьэм къришэкӏрэ нытӏанэ нэмэзым теувауэ жыӏэу мис апхуэдэуи къыщыхощыр, сэхьаби лъапӏэхэм жаӏэжауэ. Икӏи Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэми жиӏэжауи щыӏэщ мыпхуэдэу, Щхьэмцӏэу зыщӏым нэхърэ пыӏэ зыщыгъыу нэмэз зыщӏым и псапэр тӏощӏрэ тхукӏэ нэхъ лъапӏэ хъунщ, жиӏэу къиӏуэтэжауи хьэдис лъапӏэхэри щыӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мы пыӏэм теухуауэ, амырами дэ адыгэ лъэпкъым, цӏыхухъум и дежкӏэрэ лъэпкъым и дежкӏэрэ пыӏэр фащэщ, пыӏэр напэщ жыдори, пыӏэм егъэлеяуэ пщӏэшхуэ худощӏ. Уеблэмэ, сэ куэдрэ срихьэлӏати згъэщӏэгъуащ, е джэд къудей фӏигъэжыным, ӏэщ фӏигъэжыным, мэл фӏигъэжыным, къурмэн иукӏынумэ, зыгуэрэмэ зыщӏыпӏэ къригъэжынумэ, пыӏэ щымыгъыу ахэр фӏамыгъэжу, и фӏэемыкӏуу, и фӏэгуэныхьу къыщыхъуу апхуэдэхэм срихьэлӏати сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ щыта. Е нэчыхьытхым и деж дыщыкӏуэхэм и деж я щыхьэту къэувхэм лъэныкъуэхэм ӏэмал имыӏэу пыӏэ щыгъын хуейуэ къащыхъуу плъагъурэ, нтӏэ, мыр адыгэ хабзэу диӏэми, дин хабзэу адыгэм къытхыхьами, сыт дапхуэдэу щымытми, дэ адыгэ лъэпкъым и дежкӏэри пыӏэм пщӏэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ, икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэми и зэманми, абы ипэикӏ, абы яужькӏ Алыхьым жиӏэмэ, пыӏэм сыт щыгъуэ зэманми пщӏэ иӏащ. Ар дин ӏуэхугъуэкӏэ ирехъу, ар фащэ ӏуэхукӏэ ирехъу, ар хабзэ ӏуэхукӏэ ирехъу, лъэпкъхэм, динхэм пыӏэм теухуауэ цӏыхухъум дежкӏэрэ пщӏэ Алыхьым жиӏэмэ хуащӏащи, дэхэмикӏ абы хуэфэщэн пщӏэр хуэтщӏыжын хуейуэ си щхьэкӏэ къызолъытэ, Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэмэзым дыщытеувэм и деж ди фащэ зэрыхъун. Цӏыхубзым ейр жытӏа, цӏыхухъум и пыӏэм дытепсэлъыхьа, пщыгъыу щытмэ зэрынэхъыфӏыр. Пщымыгъыу щытым нэмэзым и зэран екӏыр, жыпӏэмэ, уэлэхьи емыкӏ. Зы цӏыкӏу и зэраныр екӏыркъым, арщхьэкӏэрэ пыӏэ пщыгъынуми Алыхьым жиӏэмэ, нэмэзым и псапэр зэригъэбагъуэр Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащи, ар гурыӏуэгъуэщ. Мыдэкӏэ, нэмэзым дызэрытеувэн фащэ. Цӏыхубзым ейр жытӏа, и нэкӏур, и ӏэ тхьэмпэ, и лъэ тхьэмпэ. Цӏыхухъум. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, иджырей зэманым ди мэжджытхэм ущыщӏыхьам и деж псоми хуэмыдэу гъэмахуэм. Деплъыну дыщриукӏытэ къытхуоху. Щыгъ щыгъыну нэмэзым зэрытеуэмкӏэрэ. Щыгъ щыгъыну. Илахи я Рэбби. Зы гъуэншэдж кӏэщӏ щитӏэгъэнщи, и лъэгуажьэмрэ и быдзэ зэхуакумрэ щӏихъумэу, мыдэкӏэрэ зы майкӏэ, зы шорт, зы тишорт жытӏэн къыщитӏэгъэнщи, нэмэзым мэжджытым къакӏуэхэр щэ, Илахи я Рэбби. Хьэрэму щымытмикӏ, Гуэныхьу щымытми, емыкӏущ, зиунагъуэрэ, емыкӏущ. Щитӏэгъамкӏэрэ и ӏэпкълъэпкъым укӏуэцӏрымыплъ щхьэкӏэрэ и ӏэпкълъэпкъыр зэрыщыту плъагъуу жыхуэпӏэу мис ахуэдэ цӏыхухъухэр мэжджытым къокӏуэхэри. Уэлэхьи, емыкӏум. Дэ адыгэм екӏу диӏэ, емыкӏу диӏэ, зиунагъуэрэ. Зы ӏуэхугъуэм ущыбгъэдыхьэным и дежкӏэрэ ӏэмал имыӏэу хьэрэмти хьэлэлти жыпӏэу бгъэдыхьэн хуейкъым. Дэ адыгэм хабзэ нэмыс екӏу емыкӏу жыдоӏэри ӏуэхугъуэ диӏэщ. Уи адэ и пащхьэ узэрымыувэн, уи къуэш нэхъыжь и пащхьэ узэрымыувэн, уи шыпхъу, уи анэ, уи анэ шыпхъу, уи адэ шыпхъу, уи нэхъыжь и пащхьэ узэримыувэн щыгъынкӏэрэ, фащэкӏэрэ дауэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм узэриувэн? Быджэмрэ, жи, лъэгуажьэм и лъабжьэмрэ цӏыхухъум и мэхьрэмыр аращ, жи, зиунагъуэрэ. Уимыӏэу щыту щытмэ, аращ мэхьрэмыр, уимыӏэу щыту щытмэ. Блэкӏа ди уазым дытепсэлъыхьа, пэжа, сэхьабихэм языхэз. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым псынщӏэ ӏейуэ мэжджытым щӏэкӏыжу гу лъитати, къэхъуар зиӏысыр сыт жиӏэу щыщӏэупщӏэм, я Расул. Си щхьэгъусэмрэ сэрэ мы зыращ фащэу диӏэр. Сэ щызотӏагъэ мэжджытым сыкъокӏуэ, нэмэз изощӏ. Жэрыгъэкӏэ унэм сокӏуэж, си щхьэгъусэм а фащэ дыдэр щетӏагъэри нэмэз ирищӏура нэгъуэщӏ диӏэкъым. Апхуэдэ гузэвэгъуэ щыӏэу щытмэ, амэнна уэ сэдэкъна. Апхуэдэ гузэвэгъуэ щымыӏэу щыту щытмэ, сыт ар зиӏысыр? Быджэмрэ лъэгуажьэмрэ и зэхуаку фӏэкӏ щумытӏагъэу, зы тишорт гуэрэ уи дамэм къыфӏэбдзэу, зыбгъэлъагъуэу фӏэкӏ уимыӏэу, зыбгъэпауэ, къинэмыщӏауэ, сэ сымыращ жыхуэпӏэу хуэдэу мэжджытым укъэкӏуэну дыукӏытэн хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэм, дыукӏытэн хуейуэ ара. Щыгъын зыри уимыӏэу щыту щытмэ, ар гъунапкъэура, ар гъунапкъэ муслъымэным и дежкӏэрэ. Нэмэз здэпщӏым и деж зыпыкӏыу щыту щытмэ, уи лъэгуажьэ къыщӏэщу щыту щытмэ зыгуэркӏэ, е уи тхыцӏэмкӏэри ехыу щыту, апхуэдэхэми дрохьэлӏэ. Апхуэдизу хьэдэгъуэдахэу захуапэри нэмэз щищӏыну щытеуэм и деж и зы ӏэ лъэныкъуэмкӏэрэ и тхыцӏэр иӏыгъыу, щыгъыр дэмыкӏуеин щхьэкӏэрэ и тхыцӏэ пцӏанэ къыщӏэмыщын щхьэкӏэрэ, и зы ӏэмкӏэрэ рукуӏым сэждэм кӏуэу, ар хьэдэгъуэдахэщ. Мэжджытым ущыкӏуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм узэриувэнур бощӏэри, узэрымыукӏытэжын хуэдэу укӏуэн хуейуэ ара. Фӏэкӏа, майкӏэр зымкӏэ дэпкӏеяуэ, гъуэшэджыр зымкӏэрэ епкӏыхауэ, уэлэхьи, мыхэр къемызэгъыу щыт ӏуэхугъуэ. Гуэныхь хэмылъу щыту щытми, емыкӏу хэлъ. Зыгуэрым емыкӏу укӏытэ хэлъу щытым, абы гуэныхь къыхэкӏынкӏэри мэхъу, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэшхэ, мы мэжджытым дыкъыщыкӏуэм и деж мы ӏуэхугъуэхэми дыхуэвгъэсакъыр, Алыхьым жиӏэмэ. Ди фащэм дыхуэвгъэсакъыр, ди фащэм дыхуэвгъэсакъыр. Хьэдэгъуэдахэу фащэхэмкӏэрэ, гъуэшэнхэмкӏэрэ, тишортхэмкӏэрэ, гъуэшэн кӏэщӏхэмкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, нэмэзым дывмыгъакӏуэ. Абы укӏытэ къыхэкӏынкӏэ мэхъу, абы жыхуэтӏам хуэдэу нэмэзыр зыкъутэн ӏуэхугъуэ къыхэкӏынкӏэри мэхъу, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мы ӏуэхугъуэр егъэлеяуэ емыкӏушхуэу ди жэмыхьэтым хэлъщи, ди жэмыхьэтхэм, дыщыпсэу щӏыпӏэхэм щыдолъагъу куэдуи, ягъэ кӏынкъым мы ӏуэхугъуэмкӏэрэ дызыхуэвгъэсакъын, Тхьэм жиӏэмэ. Ди укӏытапӏэхэр къэмылъэгъуэн хуэдэу, екӏуу ещхьу дызэрымыукӏытэжын фащэхэр тщыгъыу, мис апхуэдэурэ Тхьэм жиӏэмэ, жэмыхьэтым дызэрыхыхьэну дыщӏэкъуу апхуэдэу дыщывгъэтыр Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэмэзым дыщытетым и деж аттахьиятым дыщыщысым и деж ӏэджэрэ гу лъыфтэу къыщӏэкӏын. Хэтым и ӏэпэхэр имыгъэхъеиххэу щысу, хэтым и ӏэпэр мо зы кӏэщӏ зэманкӏэ игъэхъейуэ щыту, хэтым и ӏэпэр кӏыхь дыдэу игъэкӏэзызу, игъэкӏэзызу, игъэсысурэ щыгъыу, хэтым и ӏэпэр аитӏум я зэхуаку, икӏи мыкӏэщӏу, икӏи мыкӏыхьу, и ӏэпхъуамбэр къиӏэту ирихьэхыжу, мыбыхэм гу лъыдотэ. Аращи, аргуэру псалъэмакъ къызэрыкӏ ӏуэхугъуэ мыри. Уеблэмэ къикӏын хуейркъым. Уеблэмэ къикӏын хуейркъым. Арщхьэкӏэрэ мыдрейм жеӏэ, щхьэ уи ӏэпэр умыгъэхъейрэ. Мыдрейм жеӏэ, уэ хьэ мащӏэу бгъэхъейрэ? Модрейм жеӏэ, хьэ бгъэкӏэзызрэ? Хьэ модрейм жеӏэ, хьэ епшэкӏрэ, хьэ дэпшейрэ къинэмыщӏа. Илахи, я Рэбби, мыхэр дигу зэрыхэдгъэщӏын ӏуэхугъуэхэм ящыщу щытыркъым, си къуэш лъапӏэ. Алыхьым жиӏэмэ, псори къозэгъ, псори къозэгъ. Хьэнэфихэмкӏэрэ жытӏэнщи, цӏыхум ӏэтэхьиятыр къибжрэ Ашхьэду ан ла жиӏэу къыщиӏэм дей, мис мы, мис мы и ӏэпэхэр мыпхуэдэу зрипхрэ, мис мы и ӏэпхъуамбэри мо къыдиӏэтейуэ, Иллаллах щыжиӏэнум и деж ирихьэхыжу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, къозэгъ. Ар хуомыгъэзэну ущышынэу щыту щытмэ, уи ӏэпэхэр умыгъэхъеиххэу щыту щытми, ари къозэгъ. Нэмэзым зы цӏыкӏуи зэран екӏыркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Е адрей мэзхьэбхэмкӏэрэ щыӏэ псалъэм щхьэкӏэрэ, Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах жиӏэну и ӏэпэр къыщиӏэтым и деж, ӏэтэхьиятыр къибжыхукӏэрэ и ӏэпэр къэӏэтауэ зыӏыгъа щыӏэщ. Е апхуэдэм де къиӏэтрэ сэлам тыгъуэ нэсыхукӏэрэ и ӏэпэр мис мыхуэдурэ игъэхъейурэ, мис мыхуэдурэ е иришэкӏыурэ къинэмыщӏаурэ зыщӏари щыӏэщ. Илахи, я Рэбби, мыхэр Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къигъэлъэгъуа хабзэхэу щытщ. Икӏи жиӏауи щыт мыхуэдэу. Цӏыхум ӏэтэхьиятыр къибжрэ ла илахьэ иллаллах щыжиӏэм и ӏэпэр къыщиӏэтым и деж, Аллаху Тэхьэлам къыщинэмыщӏа тхьэ щыӏэкъым жиӏэу мы и ӏэпэр къыщиӏэтым и деж, мис мыхуэдэу шейтӏаным жи и щхьэм гъущӏкӏэрэ уеуам нэхъэ нэхъ гуӏэ хехыр жиӏэу жиӏэжауи щыӏэ плъагъурэ. Нтӏэ, аращи, кӏэщӏу иӏэта, кӏыхьу иӏэта, игъэкӏэзыза, иришэкӏа, дришея жыӏэу зымрэ зымрэ нэмыплъ зыхуэдывмыгъэщӏ жиӏэуращ. Нэмэзым зырикӏи зэран иӏэкъым. Псоми щӏащӏыр суннэм къезэгъыу жаӏэри аращ, Алыхьым жиӏэмэ, зэрымылъын къидывмыгъэх жиӏэуращ си къуэш лъапӏэ. Зэрымылъын къидывмыгъэх жытӏуращ, Алыхьым жиӏэмэ, мы ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэмэзым дыщытеуэм и деж хэтым кӏыхь дыдэу, псынщӏэ дыдэу жиӏэу къибжу, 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 къибжу ифӏэфӏ. Хэтмикӏ Илахи, я Рэбби, икъудиинщ, икъудиин, икъудиинщ, икъудиин. Мы ӏимамым зэ мыгъуэ иухарэт, нтӏэ щыжедгъэӏи къэхъунщ, Алыхьым ещӏэ. Аращи, дыкъыщеджэм и деж дыхуэсакъын хуей. Псоми хуэмыдэу особенно ӏимамхэм теухуауэ жысӏэну сыхуейщ, жиӏэмэ. Уи закъуэ щыпщӏым и деж урищӏыкӏыху, умэхыхукӏэрэ укъудий хуейуэ щыт. Уи закъуэпцӏий ущыпщӏым и деж. Унэм щыбощӏ е мэжджытым зы къуэгъэнапӏэ де укъыхуауэ щыбощӏ, Алыхьым жиӏэмэ. Уи закъуэпцӏийуэ бощӏ, псапэ нэмэз пщӏын, уэкъты нэмэз пщӏын, сэ сщӏэн ара? Суннэ нэмэз пщӏын, узыхуейм хуэдиз укъудий, узыхуейм хуэдиз гъэкӏ. Ауэ ӏимаму ущыувам и деж сакъын хуей. Псынщӏэ дыдэу зэ си ӏуэхур зэфӏэзгъэкӏарэт жыпӏэу уекъуу уежьэжын, уэлэхьи, ари къемызэгъ. Е уэрей мы ефэндым сыту куэд хещӏыкӏ жыпӏэу жебгъэӏэн щхьэкӏэрэ, еуэ шэщӏи шэщӏ, еуэ шэщӏи шэщӏ, ари жебгъэпщӏэ хъунукъым. Угупсысэн хуей, уи щӏыбагъымкӏэ дэт жэмыхьэтым сымаджэ хэт, лӏыжь хэт, фызыжь хэт, сабий зиӏэ хэт, гъуэгурыкӏуэ хэт, сщӏэ мыгъуэрэ, мэжалӏэ хэт, унэм кӏуэжын хэт, лэжьапӏэ кӏуэн хуей хэт, жытӏэу мис мыбыхэр зыхэтлъытэн хуейщ, си къуэш лъапӏэ. Къурӏэн лъапӏэм, дуӏэ лъапӏэхэм дыкъыщеджэм и деж наӏуэр зыхэщӏыкӏауэрэ. Жыпӏэр уэри къыбгурымыӏуэжу, нэгъуэщӏхэми къагурымыӏуэжу апхуэдэу укъеджэ хъунукъым япэрауэ. Етӏуанэрауэ, укъыщеджэм и деж егъэлеяуэ пшэщӏ хъунукъым, укъудий хъунукъым, жиӏэмэ, ӏуэхугъуэми дыхуэсакъын хуей ӏэмал имыӏэу икӏи мыкӏыхь дыдэу. Къыхуэгъунщ. Икӏи Алыхьым жиӏэмэ, мыкӏэщӏ дыдэу, ику иту, ику иту Къурӏэным щыщу нэхъыфӏ дыдэу, нэхъыфӏ дыдэу тщӏэ сурэхэм, духьэхэм, мис аращи, ӏимамхэр тӏэкӏу апхуэдэ ӏуэхугъуэмкӏэрэ дызыхуэсакъын хуейщ Алыхьым жиӏэм. Абы къыщинэмыщӏа, ӏэдэбым теухуауэ сыхуей къыхэзгъэщыну. Псоми хуэмыдэу муслъымэныр дэнэ щӏыпӏи щызыхуэсакъын хуей. Ар ирей мэжджыт, ар ирей джэмэхьэт, ар ирей унагъуэ, ар и закъуэпцӏийуэ щрет. Сыт хуэдэ щӏыпӏи муслъымэныр цӏыхуу зыхуэсакъын хуейщ. Ауэ жэмыхьэтым ущыхыхьам и деж, гупым ущыхыхьам и деж, мэжджытым ущыщӏыхьам и деж нэхъри нэхъ узыхуэсакъын хуей. Аузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, бисмиллахи рэхьмани рэхьим жытӏэу лъакъуэ ижьымкӏэ мэжджытым дыщыщӏыхьам и деж дуней ӏуэхугъуэхэр къэдгъэнэн. Дуней ӏуэхугъуэхэр къэдгъэнэн хуей. Илахи я Рэб. Дуӏа хуэмыныкъуэр хэт, нэмэз хуэмыныкъуэр хэт? Мэжджытым ущӏыхьауэ щыту щытмэ, интернетым уриджэгуу, телефоным уриджэгуу абдежым ущысын щыӏэкъым. Ягъэ кӏынкъым. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщиувэну уэкъты закъуэм и деж ягъэ кӏынкъым телефоныр дыгъумыгъуу моуэ зы лъэныкъуэкӏэ етхьэкӏ дгъанэу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, мэжджытым дыщӏыхьэнщи, зыщӏэдгъэкӏуриуэнщи, мис мыхуэдэу. Къысхуэбгъэгъун, ди щхьэ зы щӏыпӏэмкӏэ гъэзауэ, ди лъакъуэр зы щӏыпӏэмкӏэ шияуэ. Муслъымэну мэжджытым къыщӏыхьар къыдэбакъуэу щхьэдэбыкъукӏыу мыбыкӏэ кӏуэн хуейуэ. Зы жьыщхьэ махуэ къыщӏыхьауэ щыту щытмэ, уэ уи лъакъуэр гъэкъудияуэ емыщхьу ущылъу, а нэхъыжь лъапӏэр къыпщхьэщыхьауэ къыпщхьэщыту. Уэлэхьи къемызэгъ, биллэхьи къемызэгъ. Гуэныхь жыпӏэмэ, гуэныхьу щымытми, емыкӏущ. Емыкӏущ. Нэхъыжьым пщӏэ хуомыщӏу щыту щытмэ, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏар сыт? Уэ пщӏэ къыпхуэзыщӏын щӏэблэ Аллаху Тэхьэлам къуитынкъым, жиӏа, къуитынкъым. Жиӏэр аращ зы жьыщхьэ махуэ, блэкӏа ди уазхэм жытӏагъэнкӏэри мэхъу. Мэжджытым сыщӏыхьащ иджы, мыр жызыӏэр илъэс ищӏым щӏигъуа, илъэс ищӏым щӏигъуа. Илъэс ищӏыр тӏощӏиплӏ, апхуэдэу бжэхэри щытщ. Нтӏэ, илъэс ищӏым щӏигъуа лӏыжьым жиӏэр фщӏэрэ? Мэжджытым сыщӏыхьати, жи, илъэс пщыкӏубл, пщыкӏуий хъуа мыхъуауэ зы щӏалэ кӏыхьыбзу щылъщ, кӏыхьыбзу щылъщ. Мэжджытым сыщӏыхьэри зыуи зигъэхъеякъым. Сэлами есха, сэламу алейкум. И лъакъуэр зыщӏикъуакъым, ар здыщылъым щылъу алейкум сэлам жери къызитащ. Сыкӏуэри сыбгъэдэува, сыщхьэщыхьа, аргуэру и лъакъуэр зыщӏикъуакъым. Аргуэру и лъакъуэр зыщӏикъуакъым. Уэ си щӏалэ, жысӏащ. Уи адэшхуэм нэхърэ сынэхъыжь, езы лъэпкъыр ицӏыхурат зэрыжиӏэмкӏэри, уи фӏэщ ар зэрыхъунщи, ӏэщым сащыхыхьэм и деж былыму хъуар зыщӏовэ, зыфӏоувэ. Сэ мыбдежым мэжджытым сыкъыщӏыхьэ сэлам уэсхати, зыщӏэпкъуакъым. Сыкъыбгъэдыхьэри уи пащхьэ сыкъиувати, аргуэру зыщӏэпкъуакъым. Уздыщылъым ущылъу, алейкум сэлам жыпӏа фӏэкӏа, мо тӏэкӏу уи лъакъуэ зыщӏыпкъыу пщӏэ къысхуэпщӏу си ныбжьым техуауэ укъызыфӏэтӏысхьакъым, жысӏэри гукъеуэ хуэсщӏати, къызжиӏари. Нтӏэ, а уэ жыпӏар сэ сщӏэну Къурӏэным щыщу зы дэлил сыгъэлъагъу, жиӏэри къызжиӏащ. Сытым хуэдэу хьэдэгъуэда? Сытым хуэдэу хьэдэгъуэда? Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым мусульмэным и нэхъыфӏыр щэн дахэ зыхэлъращ, жиӏэри апхуэдэу жиӏащ. Щэн дахэ зыхэмылъыр къемэт махуэм Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм и гъунэгъухэм ящыщ хуэхъуфынукъым, и гъунэгъухэм щыщ хуэхъуфынукъым. Бегъымбар лъапӏэм и шэфаӏэтыр къылъысынукъым. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым щэным и нэхъ дахэ дыдэр зыхэлъахэм я нэхъыщхьэ дыдэращ. Аращи, дэ адыгэр муслъымэну дыщымытами, чристэну дыщымытами, сыт хуэдэ дини дыщимытами, дэ нэхъыжьым пщӏэ хуэтщӏу щыта. Иджырей зэманым муслъымэну дыщыту щытмэ, нэхъыжьым хуэщӏын хуей пщӏэр нэхъри нэхъыфӏу щытын хуейуэ аращ, си къуэш лъапӏэ. Дауэ? Щэн уимыӏэмэ, уи нэмэзми, уи хьэджми, уи сэджытми, уи бытырми зы цӏыкӏу имыӏысура, зы цӏыкӏу мыхьэни. Зы цӏыкӏу мыхьэни. Аллаху Тэхьэлам жиӏэр сыт Мухьэммэд бегъымбару, саллаллаху алейхи уэсэлэм, Уэ Мухьэммэд, уэ сыту щэн дахэ уиӏэу укъэзгъэщӏа, жи. Муслъымэным щэн дахэ иӏэн хуей. Мэжджытым дыщыщӏыхьам и деж ягъэ кӏын. Кӏуэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ гъуэгушхуэ, километр мин зыбжанэ зыпыбущӏрэ хьэжым укӏуэу укъыщыкӏуэж е модэ Москвахэм къинэмыщӏахэм зыщӏыпӏэхэм гъуэгу жыжьэ утеуварэ зыгъэпсэхупӏэ умыгъуэту зы мэжджыт ущӏыхьамэ, узыхуэсакъыпурэ зы плӏанэпэ хуит зыкъебгъэщӏрэ тӏэкӏу зыбгъэпсэхун пщӏэкъым фӏэкӏа. Абдежым унэм укъикӏрэ хьэблэм укъыдэкӏыу е мы къуажэ гъунэгъум укъикӏыу е зыщӏыпӏэ укъикӏыу укъакӏуэу мэжджытым укъыщӏыхьарэ сэлам алейкум жыпӏэу зыбукъуэдийуэ щэныншэу ущӏэлъыну зыпщӏыныр уэлэхьи емыкӏум хьэдэгъуэдахэм. Нтӏэ, мырикӏ дэхэм гукъеуэу диӏэхэм языхэзщи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дызыхуэвгъэсакъ Алыхьым. Муслъымэным щэн дахэ иӏэ. Псоми хуэмыдэу щэн дахэ иӏэ. Мыр дэни къыщыдгъэлъэгъуэн хуей. Тем более, адыгэ муслъымэным нэхъри нэхъ зыхуэсакъын хуей. Ислъам диным ди щэныр ӏей ищӏын хуейкъым. Ислъам диным ди щэныр нэхъ дахэж ищӏын хуейуэ аращ. Бий сыхуейкъым хэзгъэщыну. Икъамэр къихьу дыщыувыным и деж ӏимамым и щӏыбагъым. Жэрыгъэкӏэ, жэрыгъэкӏэ, жэрыгъэкӏэ. Нэхъыжьхэм хуэдэу дамэу деуэрэ ӏутхурэ доув. Уэлэхьи, хьэдэгъуэдахэ. Пэж, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ, Уэлэхьи, а япэ сафым фыщыувыным абы и псапэм и инагъыр фщӏэуэ щытамэ, пхъэидзэкӏэ ӏимамым и щӏыбагъым фыхэувэнтэм, фыувынтэм, жиӏэри жиӏащ щхьэкӏэрэ, нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэу, Уэлэхьи, зи нэхъыжьым пщӏэ хуэзмыщӏым, езым пщӏэ къыхуэзыщӏын щӏэблэ Аллаху Тэхьэлам къримытын жиӏэу жызыӏари Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, а икъамэ къихьу сафу дыщыувыным и деж, мыпхуэдэу сафу дыщыувыным и деж, ныбжь зиӏэхэр, щӏэныгъэшхуэ зиӏэхэр, абыхэм пщӏэ хуэтщӏурэ ахэр ӏимамым и щӏыбагъым дгъэувыну дыщӏэвгъэкъу, абы дыхуэвгъэсакъы. Ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, мис абдежым къыщыдгъэлъэгъуэну хабзэ дахэм а ӏимамым и щӏыбагъым увыну нэмэзым и псапэм нэхърэ мынэхъыбэу щыту щытмэ, абы и псапэр мынэхъ мащӏэу Алыхьым. Си къуэшхэ, си шыпхъу. Дэри зы хабзэ щыӏэ. Хабзэ здэщымыӏэ щӏыпӏэм хъейри, дахагъи, фӏыгъи, гуапагъи къыщохъутэкъым. Дэри хабзэ щыӏэ. Дунейми зы хабзэ щыӏэщ, уафэхэми зы хабзэ щыӏэщ. Мы дунейм и къэкӏэрэхъуэкӏыкӏэм, уэшхым, уэсым и къесэным, удзым и къэкӏыным, къэралыгъуэхэм я щыӏэныгъэм, лъэпкъхэм я щыӏэныгъэм, лъэпкъхэм я хабзэ. Хабзэ здэщымыӏэ зыри щыӏэкъым. Нтӏэ, динхэми хабзэ иӏэщ, мэжджытхэми хабзэ иӏэщ. Аращи, мы хабзэхэр Алыхьым жиӏэмэ, тӏыгъын хуей, дгъэкӏуэдын хуейркъым, Тхьэм жиӏэмэ, дгъэкӏуэдын хуейркъым. Аращи, си къуэш лъапӏэхэр, мы гукъеуэ здэщыӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзри мыращи, мы ӏуэхугъуэми Тхьэм жиӏэмэ, дыхуэвгъэсакъ. Абы къыщинэмыщӏа, гукъеуэ здэщыӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзри къывжесӏэн. Сыт жыпӏэмэ, джумгьэ махуэм и суннэм теухуауэ ар. Джумгьэ махуэм уокӏуэри, имамыр, муӏэзиныр азэн къэджа иужькӏэрэ, жумгьэм и суннэтиплӏ жыбоӏэу утоувэри, ау, гъэщӏэгъуэну зыкъыпхуащӏ. Мыр дэнэ къыздикӏар? Мыр дэнэ къыздипхар? Мыпхуэдэ хабзэ щыӏэкъым, къинэмыщӏаӏым жари, уэллэхьи, уи жагъуэ ящӏ. Суннэ зыщӏ. Е джумгьэм и фарз е икиндым япэ, е жэщым япэ суннэхэр щыпщӏым и деж гъэщӏэгъуэну зыкъыпхуащӏ. Дауэ? Къуэш лъапӏэхэр. Умыщӏмикӏ, зыщӏым и гугъу умыщӏ. Пщӏымикӏ, зымыщӏым и гугъу умыщӏ. Зыщӏым и псапэр къихьынщ. Уэллахи, Аллаху Тэхьэлам къемэт махуэм и деж щхьэ мыпхуэдэу лейуэ сэждэ пщӏа? Щхьэ мыпхуэдэу лейуэ рукугь пщӏа? Щхьэ мыпхуэдэу лейуэ нэмэз пщӏа? Щхьэ мыпхуэдэу лейуэ псапэ блэжьа жиӏэу уэллахи жимыӏэну къемэт махуэм деж щыгуфӏыкӏыжурэ. Жумгьэ махуэм суннэ иӏэ жыпӏэмэ, иӏэкъым жызыӏэми зы тегъэщӏапӏэ зыгуэр иӏэщи, ищӏкъым, езым и ӏуэхугъуэщ. Тэджи щӏы жыӏэу абы нэмыплъ епту ущӏэгубжьу къинэмыщӏауэ зыхуэпщӏ хъунукъым. Зыщӏмикӏ, хьэ суннэ пщӏырэ суннэ щыӏэкъым жыӏэу уэлэхьи жепӏэ мыхъуну. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, апхуэдэ хабзэ щыӏэщ. Хьэнэфихэм къагъэлъэгъуауэ, шафиихэм къагъэлъэгъуауэ, сэ щӏэмыхъуа. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ абы къызэринэкӏа сэхьабихэм къагъэлъэгъуа хабзэхэр щыӏэщ. Хабзэхэр щыӏэщ. Ибн Умар жиӏэжа апхуэдэу Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жумгьам япэми яужьми кӏыхьурэ, кӏыхьурэ, кӏыхьурэ нэмэз ищӏу щытащ. Жиӏэурэ къиӏуэтэжауэ щыӏэщ. Абдуллах ибн Масӏуд радиаллаху анхьэр Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэм тету щыта, тету щытам. Абдуллах ибн Масӏуд дытепсэлъыхьауэ щыта кӏыхьурэ хэтми зиӏисми. И гъащӏэр Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и деж, и унэм и деж щигъэкӏуауэ щыта. Жэщми махуэми Абдуллах ибн Масӏуд и Къурӏэн еджэкӏэмрэ и щӏэныгъэмрэ дзыхь хуэфщӏ жиӏэурэ абы щытхъуа цӏыхухэм яжриӏа. Абы ищӏу щыта жумгьэм ипэ суннэ, жумгьэм иужь суннэ плӏы-тӏурэ ищӏу. Икӏи жиӏащ Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жумгьэм ипэ суннитӏ ищӏу щыта, яужьми ищӏу щыта. Икӏи тӏурытӏурэ ищӏырт, тӏурытӏури сэламкӏэрэ зэпихыу щыта. А тӏысыгъуиплӏ нэужьым сэлам жыхуиӏэу къыхигъэщу мис апхуэдэу жиӏэжауи щыӏэщ. Нтӏэ, мыхэр тхылъхэми наӏуэрэ къинэмыщӏаурэ къыхуэтащи, жытӏэну дызыхуейр аращи, си къуэш лъапӏэ, зыщӏым ирещӏ и гур хэбгъэщӏу. Зымыщӏми, езым и ӏуэхуж. Нтӏэ, и псапэр куэду нтӏэ къыщыхъуу къыщӏэкӏынщи, ищӏэркъым, е ар апхуэдэу и фӏэтэмэмщи, ищӏу къыщӏэкӏыну. Аращи, зымыщӏым езым и ӏуэхужщи, ищӏыркъым. Зыщӏми, Алыхьым щхьэкӏэрэ ар пщӏы хъунукъым жыпӏэу жебмыӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, зымыщӏым щхьэусыгъуэ къызэригъэлъагъуэм ещхьыркъэпсу, зыщӏми, Алыхьым жиӏэмэ, щхьэусыгъуэ тэмэм иӏэщи, Алыхьым жиӏэмэ, а ӏуэхугъуэми пхуэгъэсакъ. Аращи, сыт адыгэм жыдоӏэ мыпхуэдэу гукъеуэ зиӏэр псэлъалъэщи, бэгу зиӏэр тӏэхъуалъэщ жыдоӏэри пэжэ. Аращи, мыхьэнэ зимыӏэ, кӏуэ, суннэм мыхьэнэ иӏэкъэ жыпӏэмэ, уэллахьи иӏэм. Ар дэ ди жьэм къезэгъыу тхужымыӏэну Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм къытхуигъэна сыт хуэдэ хабзэми дэ дыдежкӏэрэ пщӏэ лей нэхъ ин дыдэр иӏэщ. Мыбдежым дэ ныщхьэбэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр дигу щӏэдмыкъутэн ӏуэхугъуэ щхьэкӏэрэ зымрэ зымрэ ди гур дывмыгъэкъутэжынуращ. Зымрэ зымрэ ди жагъуэ дывмыгъэщӏыр жытӏуращ Алыхьым жиӏэм. Мис, зэрыхъукӏэрэ псоми хуэмыдэу иджырей зэманым муслъымэнхэр зэныкъуэкъуу, зэныкъуэкъуу, уеплъэмэ, адыгэбзэкӏэ жытӏэнщи, зымрэ зымрэ диным ирахуну жыхуэтӏэм хуэдизу егъэлеяуэ нэмыплъ щӏызэратыж ӏуэхугъуэщ ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэхэрщ. Арщхьэкӏэрэ апхуэдэу щытыркъым, лъагъу, апхуэдэу щытыркъым. Аращи, мис мы ныщхьэбэрей щхьэусыгъуэхэмкӏэрэ зымрэ зымрэ ди жагъуэ щӏэтщӏын щхьэусыгъуэ ӏуэхугъуэу щытыркъым, жиӏэм. Аращи, апхуэдэ зэман дитщи, зымрэ зымрэ пщӏэ зыхуэтщӏын хуейуэ аращ. Зымрэ зымрэ ди пщӏэ тӏэтын хуейуэ аращ, жиӏэм. Фӏэкӏа зымрэ зымрэ ди гур, ди гур хэзгъэщӏым дрокъу дэ армырами, муслъымэным зымрэ зымрэ ди гур хэдгъэщӏ хъунукъым. Псоми хуэмыдэу зэлъэпкъэгъуу ущыщытым деж нэхъри нэхъ хуэсакъын хуейщ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэр, иджыри зэ жысӏэнущи, Аллаху Тэхьэлам жэщ дахэ къывитыну солъэӏу. Гукъеуэ фимыӏэну, гукъеуэ димыӏэну. Мис, куэд ищӏакъым-тӏэ мы мазэм тӏощӏрэ накъыгъэ пэжа, тӏощӏрэ езанэр дэ адыгэм ди щыгъуэ махуэу щытащи, Аллаху Тэхьэлам мы жэщ лъапӏэм и хьэтыркӏэрэ и хьурмэкӏэрэ иджыри зэ солъэӏур. Сыт хуэдэ лъэпкъмикӏ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏащ. Псори Тхьэм дыкъигъэщӏащ. Сыт хуэдэ лъэпкъыу щымытми, сыт хуэдэ фӏэщхъуныгъэ имыӏэми, сыт хуэдэ бзэ, сыт хуэдэ фэ имыӏэми, къэгъэщӏыгъэр псори Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏа, ещхьыркъэпсу дэ адыгэ лъэпкъри Тхьэ лъапӏэм апхуэдэу дыкъигъэщӏащи, Аллаху Тэхьэлам солъэӏур, мис а адыгэ лъэпкъым илъэсищэрэ щэныкъуэрэ и япэ я нэгу щӏэкӏа гузэвэгъуэм хуэдэ сыт хуэдэ лъэпкъмикӏ икӏи дэ ди лъэпкъмикӏ Аллаху Тэхьэлам апхуэдэ гузэвэгъуэрэ гукъеуэрэ зэи дымылъагъужыну ищӏыну солъэӏу. Мы дуней хъурей псом пшахъуэм хуэдэу текӏута, жылэм хуэдэу текӏута мы ди лъэпкърикӏ ди Тхьэ лъапӏэм зэуӏу дищӏыжыну солъэӏу. Хэт дэнэ къэралыгъуэ щымыӏэми, хэт дэнэ щӏыпӏэ дэмысу щыту щытми, солъэӏу Тхьэ лъапӏэм. Си лъэпкъэгъумикӏ, си динэгъуу щыту щытми, цӏыхуэмикӏ. Фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи адэ-анэхэмкӏэ, фи нэхъыжьхэмкӏэ, фи щӏэблэхэмкӏэрэ, фи гъунэгъухэмкӏэрэ, фи ныбжьэгъухэмкӏэрэ, фӏыуэ флъагъухэмкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам гузэвэгъуэрэ гукъеуэрэ къывимытыну солъэӏу. Тхьэ лъапӏэм жэщыфӏ къывитхэ, фӏым и нэхъыфӏым Аллаху Тэхьэлам къыфхуишэну солъэӏу. Мыхъумыщӏагъэу хъуам Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэну солъэӏур. Сэлам гуапэ фызохыжхэ. Ассаламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкату. Узыншэу фыщытхэ.